Folketingimut qinersinerup unnukkuani toqqaannartumik aallakaatitissatsinnut tamassi isiginnaarluarisi. Ilanngutassianik sinerissamullu attaveqartarumaarpugut, soorunami aamma maani aallakaatitsivimmi nalilisartoqassalluta pulaartoqassallutalu. Tassa qinersiviit ungasinngitsumi matusussaapput, matungajalerput, taava pilersaarutit malillugit suleqatitsinnut ikaarsaartussaavugut. Suli immaqa minutsini periarfissaqalaaratta naatsukullammik oqaluttuarilaarsinnaavoq maani uagut aallakaatitsiutigaluta saniatigut aamma naliliisartoqartarumaarpoq, soorlu aamma ilanngutassiaqartarumaartoq. Unnuaq illit qanoq takorloorpiuk? Tassa takorloorpara kisitsinerit ingerlalluariarpata soorunami taanna qanoq kissaataannaavoq. Kisianni soorunalimi sapinngisatsinnik malinnaatitsiniarumaarpugut aamma ilanngutassianik assigiinngitsunik takutitassiaqarumaarpoq aammalu piffinnik assigiinngitsunut, soorlu partiit imaat kateruffiinut pulaalaartarumaarpugut suleqatigut suleqatigalugit. Tassa massakkut nalunaaqutaq titaliivippaa, Katrinamut ikaarsaartussanngorutta kalerritsissavinnarsivugut. Kisianni ullumikkut Folketingimi qinersinermi ila ullaaq manna assersuut Nuummi qinersiartortorpassuupput aamma kisitsisit kingulliit saqqummertartut eqqarsaatigalugit paasinarpoq qinersiartortorpassuusimapput ila illit qanoq maluginiarpiuk? Tassa ullaaq qinersiartorama aamma maluginiagara siulleq tassa inupparujorujussuupput, Nuummi timersortarfissuarmi isaasimasut. Allaat siuleriaat marlukkaarlugit sanilerisinneqarput inuit aalajangersimasut eqqarsaatigalugit inissitat. Tassani takuneqarsinnaasoraara qinersinerup ullumikkut soqutigineqarnera qanoq annertutigisoq. Apeqqutaassavarma aamma sinerissami qanoq iliortoqarnera taanna paasinarsissaaq. Taava ja. Tooramut immaqa ingerlaqqeriarta. Tassa maaneeqatigivakka politikkikkut naliliisartut marluk. Ilinniartooq ph.d. Sara Olsvig tamassa. Qujan. Kiisalu tusagassiortoq Aminnguaq Dahl Petersen aamma illit tamassa. Qujan. Unnuup ingerlanerani taakkua assigiinngitsunik eqqartueqatigisassavakka ilaatigut kisitsisit takkussuunerit malillugit kisiannili aamma qineqqusaarnerit taakkua sammilaartassallutigit. Naatsumik oqaaseqalaassagussi ilissi qanoq isumaqarfigivisi manna tikillugu naatsunnguamik? Nunatsinni pissanganaq Danmarkimi kisitsisit takkussuuttut aamma takullugit kingullermisuut ilisoqaratarsinnaaneranut soorlu aamma qanilliartortoq kisianni aamma illuatungaani illuanut aamma ingerlaqqissinnaalluni. Suli tamaavisa pissanganarput. Aminnguaq illit qanoq isumaqarpit? Inernera eqqoriaruminaatsorujussuuvoq, takorlooruminaatsorujussuuvoq. Naak ilaanni ima eqqarsarnartaraluartoq, nå, ja, ukuussapput kisianni minutsit tulliani aamma immaqa allat. Ila nunatsinni sumiiffipput eqqarsaatigissagaanni assorujussuaq pissanganarpoq qanoq. Inerneqassaaq. Pissanganaq. Massakkut nuutilaassavarput. Kats Pikki takanna. Qinersinerup matunera tassa Naalagaaffiup Sinniisoqarfiani pisussaammat suleqatitsinnut Katrine Lindberg Boasenimut saassaagut. Haluu Katrine, massakkut susoqarpa? Nipeqanngikkallarput, tassuugu nipaa aaqqineqassaaq. Tassa attavia unnuk manna anorlileriartuinnarami ila. Attavia immaqa tingitaasimavoq, taanna paasinarsiliivippoq, kisianni aaqqinneqassaaq. Tassa suu. Katrine massakkut Naalagaaffiup Sinniisoqarfianut piareersarlutik takassat piareersimapput. Nipaali maannamut utaqqivarput. Tassuunnguaq takkutissapput. Ja. Tassa imaattoq. Utaqqiisaa immaqa unnuup ingerlanerani pisussat oqaluttuarilaarsinnaavugut Katrinemut ikaarsaannginnitsinni. Ilanngutassiaqartartussaavugut. Tassa taakkua assigiinngitsut, Sisimiuniit aammalu Qaqortumiit taavalu Uummannamiit aamma Ilulissaniillumi taakkua imaattoq nalaattassaassagut. Tassa massakkut Katrinekkut piareerunarmata. Haluu Katrine, maannakkut susoqarpa? Ja, massakkut tassa qinersiviit matoqqammerput, Naalagaaffiup Sinniisoqarfianiippunga, Rigsombudsmandip nikorfaartigivara Julia Wilke. Hej Julia. Hej. Hvordan kommer det til at foregå i aften? Nu er valgstederne lukket, og så vil man ud på hver enkelt valgsted opgøre stemmerne. De vil blive sendt ind til de lokale valgbestyrelser, og når valgbestyrelserne har godkendt valgresultaterne på de enkelte valgsteder, så vil de blive sendt herind til Rigsombuddet. Og så indtaster vi løbende på valg.gl, og så kan borgeren følge med ude på computeren derhjemme. Tassa Juliap oqaatigivaa qinersiviit matoqqammerput taavalu kisitsisit kisinneqareeriarpata aqutsisunut ingerlaqqereeriaruni akuerisaagunillu maanga ingerlatinneqartassapput taavalu valg.gl-imut ilineqartarumaarlutik taamaallisullu innuttaasut malinnaasinnaassammata. Julia, una unnuk ilimagiviuk sivisussasoq? Tror du, det kommer til at tage lang tid? Vi regner med, at det kommer til at forløbe ligesom sidste år, hvor vi kunne komme med et resultat lige omkring midnat. Så det er i hvert fald vores forhåbninger, at vi kender resultatet på det tidspunkt. Tassa oqaatigivaa aamma Juliap ukiut kingullermitut qinersinertut issangatippaat unnuap qeqqata missaanna piareersangatippaat maanngaanniit. Julia, suna taava unnuk manna atorujussuavisik unnuk? Hvordan kommer det til at foregå aften for jer i aften? Jamen, vi sidder jo her og er klar til at indtaste de første resultater, der kommer ind, og så vil vi jo løbende følge op, så vi regner med, at det kommer til at forløbe, ligesom det skal. Ja. Tassa oqaatigivaa unnuk ingerlarujuinnassamaarpoq kisitsisit pigaangamik computerimut naqittarumaarpaat taamaasilluni aamma innuttaasut malinnaasinnaajumaaramata. Julia, qujanaq peqatigilaarsinaatit. Qujan. Ja, tassa immaqa una erseqqissaassutigilaannassavarput kisitsisit TV-mut siulliunneqartartussaammata. Ila. Suu. Ja. Ja, tassanngaanniit maanna suleqaterput Sisimiunut attaveqartussanngorpugut, suleqaterput Ole Petersen attavigisussaavarput. Ja, tassa takusinnaasarput malillugu massakkut ukua piareersalinnguatsiarput. Ja. Sisimiuni kisitsisit massakkut imaluunniit taasat inerneri massakkut kisinneqarpasipput. Takusinnaasavut naapertorlugit ilapingaatsiarput aammalu kisitsisit soorunami takkuttartut iffinni assigiinngitsuni maannamut aallarteqarsimassapput sinerissami qinersiviusuni. Ja, piareersannguatsiarput makkua pialinnguatsiarpaat. Ja, pissanganassooq unnuk. Suu. Aamma nalunngilarput Folketingimi qinersisoqaraangat affaannangajaat qinersiartortarmata. Kisianni ukiuni imaluunniit qaammaterpassuarni piffissami sivisuumi nunarput ukkatarineqartorujussuuvoq. Suu. Avataaninngaanniit. Taavalu aamma qinersiartortut uku ilaatigut aamma oqaatigisaarpaat taanna avataaniit tatisimaneqarneq arlaatigut aamma sunniuteqaqataasinnaasoq uani qinersinermi. Tassa aamma Naalakkersuisut siulittaasuat oqaatigigaa takuara qinersineq una aatsaat taama pingaaruteqartigisoq Folketingimi qinerseriaatsip ingerlasimanerani ukiup ingerlanerani taanna tikkuarpasippaa. Aamma tamatsinnut pingaaruteqartorujussuusussaagunarpoq uuma qinersinerup aamma naalakkersuinik inissisimavik sumiinneranik immaqa kissarnersiutit tupajaaq isigineqarsinnaassagunarmat. Qanoq isumaliornerpit? Tassa pissanganartorujuussooq pingaartumik aamma qinigassanngortittut 27-upput. Siuliani qinersinermi 15-iinnaasimapput. Taamaammat aamma maani pisut pissanganartorujuussapput kisianni aamma nalunngilara Danmarkimi ukua inissikkumaartussat pissanganartorujuussapput. Kisianni tassa nalunngilara naliliisartutta tamakkua sammiumaaraat. Tassa maannakkut oqarfigineqarpugut Ilulissaniit Jonas Fleischer, piareersimasoq tassungalu. Aluu Joona, tusaavitigut? Aap, aluukkut. Aluu. Qanoq ingerlavisi? Tassa arfineq-pingasunut aatsaannguaq maani qinersivimmi Ilulissani Kulturhusi Sermermiuni naammasseqqammerput, qinersineq aqutsisoq piarullugu maannakkut ulapittorujussuarmik oqalussimaakkallaarput, kingulliuttut qinerseqqammerpoq aamma ullumikkut sila Ilulissani silangikkami kisianni Qinersiartortumik eqqarsaatigalugit inuit takkussuut isinnik qanoq ippat, amerlappat? Aap, tassa amerlapput, aamma naapeqarpakka assigiinngitsut inuit, utoqqaat, inuusuttut, qinersinngaallu aamma naapitakka isumasioqattaarnikuuakka, aamma amerlanertigut tamarmik tamapajami immaqa assigiinngitsunik isumaqarput, taamaattumik aamma pissanganarpoq maani Ilulissani aamma ilisimaneqaatigisarpaat Ilulissarmiut imatut partiilersorpassuarujussuaratik qineqqusaartut aallaamiginerullugit qinersisarnerat, uani aamma pissanganassaaq qanoq Ilulissarmiut qinersisimanerat qanoq paasissalluni. Paaserusunnaarput aamma procentinngorlugu qinersiartortut qassit missaaniissimanersut ukioq manna. Aap, Pia ornilaariaraluarsinnaavarput. Aap. Pia, qanillilaarsinnaasuuguit. Akornisittaqqalaarsinnaavatsigit. Akornisittaqqalaarsinnaavatsigit. Ilulissanigooq qinersisartut qassit procentii qinersisimapput? Suli kisippagut, suli naqiterilaarlugit. Suu. Aap, eqqoriakannerlugu. Tassa 50 procent sinnersimassuai. Aap. Arfineq-marluk tungaanut 49 procent unikuugami. Aap. Suu. Tassa. Neriuppunga paasilluarassi, 50 procentinngooq sinnersimassavai Ilulissani qinersisut, taamaattumik kingullermik qinersisoqarnerani amerlanerit qinersisimassangatitaasorujussuupput maani aamma. Ja. Jonas Fleischerimik qujariarluta Sisimiunut uteqqittussanngorpugut. Haluu, Ole. Olep tusaasinnaavaatigut. Haluu, Pikki. Haluu, haluu. Ole, massakkut kisitsineq aallartereersimassooq. Haluu, haluu. Tusaalluarpitigut? Tassa taamaappoq, katersortarfimmiippugut kisitsinerlu. Aap, tusaalluarpassi. Tassa massakkut katersortarfimmiippugut, nalunaaqutarlu arfineq-pingasunut qinersivimmi aqutsisup Mette Berthelsenip kingullersaalluni taasereerneratigut tassa atortut uani taasivikut piiariarlugit, taava kisitsineq maannakkut tassa aallartippaat. Ullumikkut Sisimiuni sila anorsaartukasiuvoq ulloq naallugu, sulimi anorsaarpoq. Aammalu issittukasiugami, anoraa assut nillerpoq. Taamaakkaluartoq ullup ilaani tassa qinersiartortut maanga takkuttartut qasserpiaanersut soorunami maannakkut paasinngilarput. Aamma siusinnerusukkut maani qinersisoqaraangat nalunaaqutakkaartumik procentinngorlugit qassiunersullu ersittaraluaramik ullumikkut nuisisasoqannginnami. Taamaammat kingusinnerulaakkut Mette Berthelsenimut tamakkua paasinialaarumaarpagut. Kisianni tassa maannakkut qinersivimmi kisitsineq aallarteruttorpoq. Naluarpullu qassinut naammassissanersoq, immaqa tassami Mette oqaatigisaarnikuuaa ullumi qulingiluat qaangernerani ilimagineqarsinnaasoq. Olimut apeqqutigerusussinnaavara imaattoq. Una soqutiginninneq, illoqarfinni allani aamma una qinersineq eqqarsaatigalugu soqutiginninneq Sisimiuni illit arlaatigut maluginiarpiuk? Tassa soorunami soqutiginnittoqarpoq, kisianni ataatsimut isigalugu qanoq qanoq qinersisartut tamarmik tamaasa eqqarsaatigalugit qanoq soqutiginnitsiginersoq oqaatigiuminaappoq. Kisianni pisarnertut aamma Folketingimut qinersinissaq maanna soqutigineqarsimaqaaq immaqa qaammatini kingullerni pisut eqqarsaatigalugit. Taamaammat ullumikkut aamma qinersiartortut soorunami soqutiginnillutik aggersimassapput taasillutillu. Ja, taamaasilluta Sisimiuninngaanniit tusagaqareerpugut. Tassa malunnarpoq sinerissami sila aamma pissutsinut sunniuteqaqataasoq. Aamma soorlu massuma sila Nuuk eqqarsaatigalugu anersaarissukasiuvoq issilluni. Taamaattumik immaqa ilaatigut qinersiartortut, qinersiartornissaraluartik ilaatigut unitsiinnartarpaat angallaviit allallu bussit suna tamarmi ila aamma. Nuummi isoqartulaarami illoqarfik. Tamakku sunniuteqaqataalaartarsimassasut. Ja, tassa imaattoq. Qularnanngitsumik unnuup ingerlanerani aamma pisut malinnaaffigeqqissaartussanngoratsigit, naliliisartutsinnut immaqa saalaartuugutta. Soora takanna. Tassa oqareernerattut qinersiviit matoreerput kisitsinerullu aamma aallartereerlutik. Qinersisartut maannakkut 41.000-it missaanniittut qinersineq naggat.gl-imi takuneqarsinnaavoq. Kingullertigut qinersinerit qiviaraanni qinersisartut affaa inorlugit taasiartortarsimapput. Massakkut qanormita issappat, Sara Olsvig? Tassa tusaasinnaavarput piffiit ilaanni 50 procent qaangerniarunaraa kisianni suli appasippoq. 80-ikkunni EF-imi Kalaallit Nunaat anilermat qaffaserujussuarnikuuvoq aamma namminersorneq pillugu taasisoqaliivissaq aamma qaffaserujussuarnikuuvoq 60 procent qaangerlugu Folketingimut qinersinermi. Taamaammat suli appasippoq qassit 50 procentiinnaassappat, kisianni qujanartumik qujanassaaq qinersisartut pisinnaatitaaffik pisussaaffitsillu atorlugu amerlanerit qinersiartorsimassappat, kingullermik ilaa 47 komma qassit procentiinnaanikuugami. Taamaammat amerlarpasipput, uanga aamma ullaaq Nuummi qinersivik ammarmat najuuppunga. Kingullermik inuit immaqa affaannai najuupput taamaalinerani, ullaaq ulikkaaqqavoq. Taamaammat soorluuna qinersiartortut amerlaneruniartut kingullerminngaanniit. Aminnguaq Dahl Petrussen, illimmi qanoq isumaqarpit? Immaqa amerlanerulaassapput 50 procent qaangerlugu. Kisianni uanga ilimaginngilara amerlanerujussuussasut, soorlu Inatsisartuni qinersineq ukioq ataaseq matuma siorna qinersigatta 70,9 procent qinersipput, taanna angoqqajarnaviagunanngilarput. Una qinersineq siuliini naleqqiullugu aamma allaanerungaatsiartutut taaneqarsinnaagunarpoq, tassami aamma qinigassanngortitut 27-nik amerlassuseqarnerat tassunga takussutissaalluartutut taaneqarsinnaavoq, siornatigut taama amerlatigisanngimmat, ilaa Sara? Suu, tassa aamma eqqumiigisarnikuuara, ikittuinnarnik sassartitaqartarmata Partii Nunatsinni Folketingimut qinersinermut. Savalimmiut qiviaraanni amerlasoorpassuarujussuarnik qineqqusaartitsisarput aamma Folketingimut. Taamaammat nuannerpoq takullugu amerlanernik sassartitsimmata. Taannalu aamma immaqa sunniuteqaqataasinnaavoq maluginiarutsigu partiit ilai arfiniliupput, ilai ikinnerullutik. Taava taanna amerlanerutitsisimaneq qineqqusaartunik immaqa aamma imminut sunniuteqarsinnaasutut ilaa takorloorneqarsinnaavoq. Aamma qineqqusaartut tamarmik partiit assigiinngitsuupput, kisianni aamma qineqqusaartut inuit taakku assigiinngitsorujussuugamik. Taamaammat taannartaa pissanganaqutaavoq aamma massakkut. Aminnguaq Dahl Petrussen, illimmi taamatut soorlu amerlatiginerat taakkua qinigassanngortittut qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa alutornarpoq, aamma malunnarpoq qineqqusaarneq una allatut uummaarissuseqartoq Folketingimut qinersisarnigut, qinersisarnitta siuliit eqqarsaatigalugit. Kisianni aamma una eqqarsaatigissavarput ilaa Folketingimi issiatitta tagut taarsertussanngorput. Nummer et. Kisianni aamma nummer to-tut taanna nunatta inissisimanera. Nunatta nunarsuarmioqataasutut inissisimanera immikkuullarissuppilussuuvoq. Taakkoorpasippullu peqqutaasut qinersinerup uuma immikkuullarinneralu taavalu sassartut aamma taama amerlatiginerisigut. Soorlu aamma illit Sara aatsaannguaq oqartutit qulequtaq, suna pineqarnersoq ukiut taakkunani apeqqutaasimarpasittarpoq. Massakkut aamma soorlu taamaattoq. Taamaappasippoq, tassami Nalunanngitsumik tamatsinnut sunniuteqartumik Kalaallit Nunaat avataaniit massakkut soqutigineqaleruttorpoq. Kisianni aamma Danmarkimut, Kalaallit Nunaat Danmarkillu akornanni pissutsit, pisut nalaanni erseraluttuinnarsimapput ila qanoq nutarsarneqarnissaa pisariaqartiginersoq. Taannalu tamatta nalunngilarput Folketingikkut ilaatigut suliassaavoq. Taamaammat immaqa tigussaanerulersimavoq aamma una qineqqusaarneq ila qanoruna Folketingimi ilaasortaatitaqarneq innuttaasunut attuumassuteqartoq. Massakkut qinersinermi uanga ima misigivara qineqqusaartut tusarnaarlugit nassuiaruminartinnerulaarpaat ilumut qanoq sunniuteqarnersoq innuttaasunut tamanut. Taamaammat taanna aamma sunniuteqaqataasinnaavoq. Aminnguaq, tassa soqutiginninneq annertunerusutut illit taamatut paasiviuk massakkut qineqqusaarneq? Ja, soqutiginninneq annertunerorpasippoq. Aamma uanga nammineq isigisakka naapertorlugit inuusuttorpassuit qinersiartortut maluginiarpara. Taanna aamma Nuummi qinersitsisup maluginiarsimagaa tusarpara. Inuusuttorpassuit qinersiartorpalupput, taamaammat neriunaateqarpoq. Immikkut soqutigineqarpoq una qinersineq. Aammami partiit siuttuisa arlallit oqaatigivaat piffissami kingullerni qinersinerit aatsaat taama pingaarnersarigaat una qinersineq. Una aamma mininneqarsinnaagunanngilaq taassallugu tassa USA præsidentiata Donald Trumpip nunarput assut tigorusummagu assut soqutigalugu. Taanna uunga qinersinermut soorlu aamma qanillisitsisoq tassa soqutiginninneq eqqarsaatigalugu. Taama uanga nalilerpara. Aamma ippassaq partiit siuttui naggasiimmata erseriasaarpoq ilaatigut aamma ila taanna avataaniit sunnerneqarnerup, avataaniit tatisimaneqarnerup partiit aamma qanoq uani qineqqusaarnermi pissuseqarsimanerani periuseqarsimanerannullu sunniuteqangaatsiarsimasoq. Tassanilu aamma erserpoq ila partiit taakkua avataaniit tatisimaneqarneq peqqutaalluni Danmarkimut qanoq Kalaallit Nunaata inissisimanissaanik qanoq eqqarsaateqarsimanersut. Naallu tallimaallutik partiit isumaqatigiikkaluarlutik ukiup aallartinneranili avammut nalunaaruteqarnermikkut erserpoq Folketingimi qanoq suleriaaseqarniarnerat assigiinngitsorujussuusoq. Taamaammat pissanganassaaq qinersisartut tamanna qanoq naliliivigisimassaneraat. Tassa avataaniit sunnerneqarneq taanna isumaqartupilussuusimarpasippoq qinersisartut akornanni. Taamaappoq. Aamma ila kingumut qivialaaraanni inuunerput qivialaaraanni piffissap ilaani inuunerput allamut tunnganeq ajorpoq tassunga. Trump ima oqarpoq ila taava suut tamarmik tassunga tunngasuusilertarput. Taamaammat ukiut ataaseq marluk kingulliit inuunerput tassaniippoq. Inuuneq misigisimanngisaannagarput atorparput. Taamaammallu aamma tupinnanngitsumik uku aalajangiisartugut aamma tassunga sammipput. Tamakkununnga tunngasut uterfigeqqissavagut unnuup ingerlanerani. Pikkikkunnut nuulaarta. Ja, aamma pissanganarsisussaavoq naliliisartut unnuk manna naliligassaat. Massakkut Qaqortuminngaanneersoq suleqaterput Jørgen Simeonsen attaveqarfigisussanngorparput. Haluu Jørgen. Haluu Pikki. Qanoq ippisi? Ja, tassa maani ajunngitsorujussuuvugut. Ja, tassa takusinnaavasi maani kisitsileruttorput Qaqortup katersortarfiani. Tassa maannakkut ulapputtorujussuupput Qaqortumi katersortarfimmi. Ullup ingerlanerani qinersiartortaasiartortut procentinngorlugit qanoq issimappa? Ja, tassa Qaqortumi qinersisinnaasut 2217-iupput. Taakkualu tassa affaa sinnerlugit qinersiartornikuusoq tusaamanarpoq aammalu maanngaanniit Nanortalimmut Narsamullu attaveqaramik aamma taamatut peqataasseqarluartigerpasippoq. Tassa imaappoq immaqa ukioq 2022-mi sanilliullugu massakkut taasiartoq qinersiartoq amerlanerusimapput soqutiginnillutik. Ja, tassa kingullermik kisitsisit piginnginnamikkit, imaassinnaavoq tassa taakkua kingullermik Folketingimut qinersisarminngaanniit amerlanerusut taasiartorsimarpasipput. Ja, qularnanngitsumik aamma unnuup ingerlanerani Qaqortumut attaveqaqqikkumaarpugut massakkut. Ja, massakkut suleqaterput Katrine Lindberg Boesen, sumiippit? Hej, tassa massakkut Naleraq najorujoorpagut maani Radio 4 festsaliani. Pele, qanoq ulloq ingerlasimava? Qineqqusaartutinik ulapissimarpaseqaaq. Uagut tunuani ikiutaallutalu piareersaarujoornikuuvugut, taamaammat aamma ulloq takigaluarluni kisianni nuannisarnikooqaagut tamatta. Tassa manna festsalinnguaq innutilereerpoq. Unnuk qanoq naatsorsuutigaajuk? Naatsorsuutigaarput massakkut immaqa plakatinik piiaagamik ikiuuttut maani Nuummi. Taava torersaasereerunik maanngarumaarput, taava innukkiartuaarusaassagut qulingiluat qulit tungaanut tassa inuit takkussuuterujoornissaat naatsorsuutigaarput. Taava tassanngaanniit aamma kisitsisit takkussuutnerit ilutigalugit tassa maani unnuk malinnaarujussuussaagut. Aatsaannguaq mobilikkut sianerfigitipputit. Oqaluttuarusuppiuk? Ja, killitsisimaannalaaraluarpoq kisianni tassa aali aamma tassa sianertoq Itillimiit soorluuna ajorpallaassanngitsoq Naleqqamut. Immaqa taamatut oqaruma kisianni kisitsisit takulaariartigit kisianni nuanneqaaq killitsisimaarnaqaaq tusaallugu aali aamma Hansi tassa peqataanngikkaluartoq aali aamma peqataasorujuugami Itilliminngaanniit. Unnuk qanoq atussamaarpisiuk? Tassa soorunami malinnaavugut Danmarkimi qanoq pisoqartunut, kisitsisit takanani naammassilerpaat, taava takussavarput qanoq inissittoqassanersoq Danmarkimi. Taava maani unnummut kisitsisit aamma takunnialeriarutsigit qularnanngilaq aamma kikkut oqaloqatigissanerit, kikkut qinigaassanerit ilutigisaannik taanna aamma tikissagunarsiorput, kisianni siullermik malinnaaqqaassaagut qanoq pisoqarpa sineriammi. Pissanganalaarpoq aamma inuit qanoq qinersiartortigisimanersut takussallugit taavalu aamma kingorna kikkut qinersimaneraat. Suna neriuutiginerpaaviuk? Neriuppunga soorunami qinersiartortoqarsimassasoq soqutigalugu qinersineq una. Nalunnginnatsigu nalinginnaasumik soqutigivallaarneqarneq ajortoq Folketingimut qinersineq Inatsisartunut sanilliullugu. Kisianni tamatigut sunniuteqartarami qinersiartoraanni taamaammat neriuppunga soorunami qinersiartorneq kingulleq massakkut immaqa annertunerulaamik peqataaffigalugu qinersiartortoqarsimasoq. Pele, apeqqut naggat. Ilimagiviuk isertitaqassallusi? Qularinngivippara, Kalaallit Nunaat marlunnik aallartitaqassasoq Folketingimut. Takussavarput kikkuussanersut. Pissanganaq. Pissanganartorujuuvoq suu. Tassa maani Naleqqakkinninngaanniit unnuk ingerlanerani ilimanaavipput qularnanngitsut aamma alakkaqqikkumaartugut. Studiamut uteqqinniarta ilitsinnut. Ja, Katerinamut qujariarluta. Tassa kisitsisit ilaa nalinginnaakannersumik Ittoqqortoormiuninngaanniit siulliit tikittarput. Imaluunniit pissarsiarineqartarput. Pissanganassaaq aamma unnuk manna kisitsisit qanoq takkussuutigilertortigissanersut. Ilaa sineriak aamma isorartoqigami. Tassa nalunaaqutaa ingerlaqatigiippugut massakkut. Tusaannaavara. Tassa aamma pissanganartorujussuuvoq takkussuutileriarunik aallakaatitsinerpaat aamma uummaarillinissaa qilanaarnarsilaarpoq. Tassami imaattoq aalajangiisuulluinnaqqissaaramik uani qinersiviusuni kisitsisit takkussuunnerat. Tassa takkussuutigalernissaat neriuutigaarput. Aammalu oqarfigineqarpugut Noah, Demokraatit, Noah Mølgaard suleqaterput Demokraatini takanna ilanngutassiiginnarak. Tassa maannakkut Nuummi neriniartarfiit ilaanni killunniippugut, tassani katerisimaarput Demokraatit. Nuna tamakkerlugu politikkimi ilisimaneqarluartut taaka issiapput aamma nereqatigeeqqammerput, taavalu unnussiuaarnerminni maanna nipilersortulerlutik maani katerisimaarlutik. Aajuna nikorfaqatigivara Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma Naalakkersuisut siulittaasuat. Siullermik unnuk qanoq atussamaarpisiuk? Unnuk nuannaarluta atussuarput, tassa Demokraatini ileqqorivarput tamat oqartussaaqataanera ataani qinersisoqarnerani tamatigut qujamasuutigalugu nunamiikkatta taamatut ingerlariaaseqartoq. Nunarpassuit nunarsuarmi taanna kiffaanngissuseq piginngimmassuk, taamaammat nuannaarluta atortuaannarparput. Unnuk qanoq imaqartissamaarpisiuk? Tassa nuannisassuugut, soorunami aamma pissangalluta neriuppugut partiitsinninngaanniit aallartitaqarsinnaassalluta Folketingimut, piffissaq maannakkut pingaaruteqartorujussuummat. Tassa maannamut Danmarkimi kisitsinerit naammassiliivimmata, naammassereersimanngikkunik. Tassa tassani Moderatit, tassa nunanut allanut ministerip Lars Løkke Rasmussenip partiia taannaalerpasikkami kikkut Danmarkimi tulliullutik naalakkersuisunngortitsisinnaajumaarnersut. Ilissi qanoq isertitaqassagussi, qanoq taakkununnga apuussissamaarpisi? Tassa uagut neriorsuutituarput qineqqusaarnermi manna tassaavoq sioqqutsilluta taasinavianngilagut kina toqqarnerlugu. Uagut nunarput pillugu pitsaanerpaamik angusaqarusulluta aallassuugut. Aamma nipi ersarissoq nunatsinnut iluaqutaasinnaasoq, kisianni aamma kalaalerpassuit ilaatigut aamma Danmarkimi najugaqartorpassuit sinnerlugit qanoq pitsaanerpaamik angusaqarsinnaanersugut. Taamaammat soorunami pissanganarpoq maannakkut Danmarkimi qanoq inissittoqassanersoq, uagut toqqassuagut nunatsinni iluaqutaanerpaasussat. Tassa Danmarkimi maannakkut naalakkersuisuujunnaareersut illuatungeriittut inissisimarpasipput. Illersornissamut ministeri Troels Lund Poulsen taanna statsministerinngorusuppoq. Illersornissamut ministeriulluni nunatsinni sakkutuut najuunnerisa annertusineqarnissaanik sulinikuuvoq. Lars Løkke Rasmussen nunanut allanut ministeriulluni aamma nunatta illersortissarsiornerani sulinikuuvoq. Mette Frederiksen aamma taamatut nunanut allanut attaveqarnermut sulinikuulluni. Suut oqimaalutarissavisigit, ilissi suleqatissarsiortuni ilaalissagussi? Tassa immaqa tamaasa isigisariaqarpagut. Uagut piffissaq kingulleq danskit naalakkersuisui nunatsinnilu naalakkersuisuniit suleqatigiinnerput ajornikuunngilaq, pitsanngoriartornikuuvoq naak suli aaqqitassaqaraluartoq. Danskit kikkut naalakkersuisuussanersut aalajangissuaat, kisianni uagut tassani arlaatigut aalajangiisooqataassagutta soorunami nunarput sinnerlugu piumasaqaateqassuugut nunatsinnut iluaqutaasinnaasumik. Piumasaqaatitsisut maanna qulaarsinnaavigit? Tassami naligiinnerulertariaqarpugut, ullumikkut atukkatigut naligiinngilagut, aamma oqarsinnaassusitsinnut amerlasuutigut naligiinngitsorujussuarmik inissisimagut. Taakkua isiginiarusuppagut, naggaterpiaanut inunnut atugarissaarnissatsinnullu malunniutaasinnaasunik iliuuseqarneq taanna orniginartittorujussuussuaq. Tassa Nuummiinnaanngitsoq aamma soorunami sineriassuatsinni taasinerit qinersiartornerit ullumi ingerlanikuupput, ilissi sineriammi immikkoortoqarfissinnut attaveqaqattaartuannguatsiarassi, sineriammi tutsiussortut ilissinnut qanoq ippammita? Tassa tutsiuttut amerlapput aamma sineriatsinni soorunami uggorisariaqagarput, unaavoq qinersiartortartut Folketingimut taama ikitsigimmata, kisianni nuannaarsimarpalupput aamma qiimasimapput aamma tusarluartaqattaarpugut sineriatsinninngaanniit. Kisianni aamma eqqumaffigaarput isumalluarpallaarneq atunngilarput, nuannaarluta ullut atussuarput, qinersisartut aalajangissuaat naggaterpiaani kikkut aallartitarissanerigut, taannalu soorunami pissangalluta utaqqimaassuarput. Unnuk naalluarisiuk. Qujanaq. Tassa maani killuninngaanniit taamaasilluta Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen oqaloqatigaarput, tamassa nipilersortuisa erinnat tulleriiaarlugit appillattaavaat, isersimasullu aamma ilaatigut ilaqqillattaalaarlutik. Qanoq amerlatigerpiarnersut paasinngilarput, taanna pingaarnerpaajugunanngilaq, maannali aallakaatitsivimmi aqutsitsinnut aallakaatitsineq uterteqqilaallassavarput. Ja. Noahmut qujariarluta avannarpartertussanngorpugut, tassa Uummannamut suleqaterput Jens Thorin attavigisussaavarput. Hallo, Jensi. Hallo. Qanoq ippisi? Ajunngilagut, tassa ullumi Folketingimi qinersinermi ilaqutariit Pipaluk aamma Peter Kruse alakkarpakka, ullorlu qanoq atorsimaneraat siullermik apeqqutigilaassavara. Tassa soorunami qangali qinersinernut tunngatillugu Inatsisartuni imaluunniit Folketingimi tamatigut malinnaasarpugut politikkikkut taamanna angusaqarniarlutik qineqqusaartut malinnaavigalugit. Massakkut pingaarutilerujussuugami Folketingimi qineqqusaarneq malinnaavigissallugu, tassami nunatsinni nunarput soorlu ila Amerikami qanoq tatisimaneqartiginersoq aamma naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiinnissaq aamma nukittorsarneqarnissaat taanna eqqarsaatigalugu. Soorlu ila imaakkami aatsaat taama pingaaruteqartigaaq aamma soorlu Trumpi eqqaalaaginnarlugu ila qanoq Trumpip qallunaat eqeersitsigineraat tassuuna tunngatillugu. Taava massakkut aamma apeqqutigilaassavara nulianut, qinersineq una allaanertut malugisimanera. Tassa allaaneruvoq aamma uagutsinnut, massakkut imatut misigaarput aamma ernutaqaratta ernutannguaq qinerseqqaartussaavoq. Tassa nuannequtaa uagutsinnut soorunalimi aamma malinnaavugut massakkut uani toqqaannartumik taavalu suli peqqitsilluta tamakkua allaanerusut nuannersumik atorniartarpagut. Taava massakkut apeqqutigilaassavara, una ullumikkut qinersineq naalagaaffeqatigiinnitsinnut tunngatillugu arlaatigut una isigineqarmat Folketingimut issiatitarput, imaluunniit issiatitagut marluk, marluuginnassanersut, imaluunniit amerliissanersut, ikilissanersut, qanormita isumaqarpisi? Tassa, tassunga tunngatillugu eqqarsarpunga uanga amerlaneruneqarsinnaappulluunniit issiatitat. Tassami naalagaaffeqatigiinnerup aqqani amerlanerusut suliniuteqartillugit angusat amerlanerusut sanioqqunneqarsinnaanngimmata. Imaanngitsoq ila naalagaaffeqatigiippugut soorunami aamma taanna nukittorsartariaqarpoq suleqatigiinnerup iluani. Nuliamita qanoq isumaqarpa? Tassa taakku marluk inissat soorunalimi ullutsinnimi ila avataaninngaanniit tamakku isigineqarpugut, suli pisariaqartippugut, suli aamma angerlaassasagut taakkartortarpaat suli amerlasuusut. Suli pisariaqartippugut taakkua issiapiit. Soorlu Piita oqarneratut immaqa amerlanerusinnaagaluarpoq kisianni soorunalimi nammineq ivikkiartornitsinni aamma isummat taakkua apeqqutaassapput. Qujavugullu Uummannamiit nuliariit Piita aamma Pipaluk Kruse pulaarsinnaagatsigu. Jens Sorinimullu uagut maanngaanniit qujanarsuaq. Maanilu aallakaatitsivitsinni isersimaqateqarpunga Aki-Matilda Høegh-Dam. Kingullermik Folketingimut qinersisoqarmat 6670-inik taaguunneqarnerpaallutit iserputit. Kingumut qivialaassagutta iseqqaaravit kingorna suut misigivigit? Iseqqaarama 2019-imi immaqa utersaarfiginiarsarissagukku. Taamani ilinniartuullunga, suli ilinniarnera ingerlallugu. Taava kollegiaminngaanniit isumaqatigiinninniussutissat suliaralugu aallartinnikuuakka. Tassa ingerlaannaq qinigaareernerup kingorna qaaqquneqartaramikkikkut statsministerinngortinniarnerlugit, qanorlu qulakkeerinneqataaniarnerluni nunatsinnut iluaqutaasinnaasunik, oqartussaaffiit ilumut malinneqarnersut. Taakku kollegianninngaanniit allattorlugit suliarillugit aallartissimallugit eqqaamaqqissaarpara. Taava unnuk siulleq sinnarluutigilaarlugu akisussaaffik taanna annertooq piareersimaffigisaq piviusunngornera. Tassa neriullunga nunaqqatikka tatiginnillutik taaseqataasimasut pakatsisissanagit. Qanormi taamatut misileeqqaarnerit, qanoq appakaateqqaappiaravit, qanoq sunarpiaq misigaajuk? Folketingimut taamatut qinigaanerpit kingorna. Immaqa uanga kinaassusera imaattorujussuugami arlaannik pinartoqartillugu, arlaannik suliassaqaraanni immaqa taakku misigissutsit qaffakaasinnaasut inissaqartinnissaat kingorna inissaqartikkumaarput. Taava suliassat pingaarnerit tassa tulleriiaarneqarnissaat tassaniikkamik. Taanna suliaqarsinnaaneq toqqaannaq immaqa misigissutsinniinneruvoq. Soorunami qujamasunneq, tuppallerneq, kisianni aamma sulinissannut piareersimaneq. Tassa Folketingimi ilaasortat eqqarsaatigalugu 179-iupput, taakku akornanni qanoq suleriaaseqartariaqarpa taamatut iseraanni? Tassa ila pingaaruteqartorujussuugamik Folketingimut iseraanni eqqaamasuaannassallugu nunarput sinnerlugu aallartitaasut. Kikkuugaluarpataluunniit taava assut taanna immaqa inissaqartinneqartarpoq aamma nunatsinni partiilersuunneq aamma isummat assigiinngitsut inissaqartussaagamik qujanartumik. Kisianni avataanut taamannak aallaraangatta. Taava erfalasorput atorlugu kiinnertarnerput, kinaassuserput, oqaatsivut, taavalu nunarput tamaat sineriak tamakkerlugu sullissinissaq eqqaamajuarnissaa. Puiunngisaannarlugulu suminngaanneernerluni. Nunaqqatigut aallaavigalugit sullissisuaannarnissaq. Qanorluunniit kiserliornartigigaluaraangat, qanorluunniit qinikkat allat 179-iusugut akornanni immaqa isumaqataanngikkaluarpata, taakku pillugit takananiinnginnatta, nunaqqatigut pillugit takananiikkatta. Tassa taamaalilluta aamma ukua qinigaasussanngortut siunnersorpalaartumik nipeqarput. Qanoq nutaaraallutik isertut isissagaluarunik? Arlaannik siunnersuuteqartissaqarpa taakkununnga? Suu. Eqqaamallugu tassa kammalaateqarniaannarluta takununngarneq ajorpugut, nunaqqatigut sullinniarlugit takununngartuaannarpugut, qanoq-illuunniit pisoqaraluarpat kiserliortut misigigaluaruit eqqaamasuaannaruk tunuliaquteqarputit, tapersersorpatsigit nunarput tamaat sinnerlugu sinniisuujartortussaavutit kinannguugaluaruilluunniit. Taamaammat taanna tunaataralugu nalussanngilat Naalakkersuisut Inatsisartut avaqqutaarnagit suleqatigalugit aamma alloriaqatigalugit ingerlatsigiumaartusi. Aki-Matilda, qujanarujorujussuaq piffissaqalaaravit. Qujanaq. Maannalu suleqatitsinnut Katrine Lindberg nuussaagut. Katrine, sumiippit? Katrine, tusaavit? Ja, massakkut Siumut kateriiffianiippunga. Maani innukkiartuaarujoorpoq. Siumukkut arfinilinnik qinigassanngortitaqartut. Qinigassanngortitaat suli isersimanngillat. Aamma partiit siuttuat, siulittaasuat suli apuussimanani kisianni aggingajapporooq. Taamaakkaluartoq apersuilinngikkaluarlunga unnuk ingerlanerani maangaqqikkumaarpunga alakkarlugit. Aatsaannguaq nuannaarrattupilussuupput, ersaattaallutit, hurraartuullutit, Ikerasaarsummi ajugaanerarami. Tassa nipeqarput maani kateriillutik amerliartuaarlutik. Unnup ingerlanerani maangaqqikkumaarpunga. Tassa maani aamma uagut naliliisartut maani peqatiginerani eqqartukkatta ilagivaat tassa Danmarkimi aamma qinersineq taakku kisitsillutik naammassingajaliiupput allaat 97 procent sinnerlugit isinneqareersimallutik. Kisitsisit taakkua qivialaarpagut, ilaa Sara? Qanoq uku inissisimasut? Tassa Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu pitsaanerpaanngilaq imatut paasillugu, uku saamerliit talerperliillu Danmarkimi 84-eqqapput, uku aappaluttukkormiut, taavalu saamerliit, talerperliit 77, 78 tamatuma missaani. Ima taava isumaqarluni 90-inut killissagaanni Atlantikup avannaaneersut nunatsinneersut Savalimmiormiullu naammannavianngippasipput. Kisianni kingullermi aamma unnuup taamaalinerani appaseriarluni qaffariasaarami. Ukua soorlu saamerliit Mette Frederiksenikkut aappaluttukkut ila taakku qaffariasaarput, taavalu taamaalillutik nunatsinneersut Savalimmiuneersullu aalajangiisussanngorlutik inisseriasaarlutik. Massakkut kisianni ungasinnerulaarput. Taava soqutiginartoq allat takkuttoq una tassa takusaraatitaannguaq tassaavoq Savalimmiunigooq aamma kisitsinerat ingerlallualereersimagami ima isikkoqarpoq: Aappaa talerperliuniaq, aappaa saamerliuniaq. Taavalu aamma alla takkuttoq unaavoq Dansk Folkeparti siulittaasuata uteqqippaa Lars Løkke naalakkersuisooqatigiumanagu. Taannalu ilumuussappat taava ukua talerperliuniat amerlanerussuteqartitsinissartik ajornakusoortittorujussuussavaat. Kisianni tassa takoriartigu suli nikeriaqqissinnaapput 100 procentimut suli killinnginnamik. Tassa suli nalorninartoqarpoq. Atuakisitsisut takulaartigit taakkua Danmarkiminngaanneersut. Aajuku, tassa takusinnaavagut. Assigiinngillat, aajuku atuagaq misissuataalaariartigit kisianni. Takusinnaasatsitut tassa Socialdemokraatit aajukua 38-nik isertitaqartutut taaneqarsimapput. Ukua soqutiginarnerit misissulaartuugutsigit assigiinngitsut ukua Venstrekkut 18-it isertippaat. Soorlu partiit assigiinngitsut taamatut taagorsinnaavagut, Dansk Folkeparti 16-inik taakkua taaneqarsimapput. Danmarksdemokraatit qulit. Kisianni ukua soqutiginartut uani uataarusutakka tassaapput imminnut qaninnerat aappaluttoq tungujortullu taamatut ullut qinersiviit tungaanut taamatut inissisimasimapput. Kisianni massakkut kisitsisit agguataarnerat takugaanni 184-it 78-illu. Imaluunniit 84 78-illu. Taamatut aveqqapput. Taavalu qeqqaniillutik Lars Løkkekkut tassa Moderatit. Tassa Lars Løkke imatut kisitsisit inerneqassappata taava oqartariaqarpugut Lars Løkke iluatsitserujorujussuarpoq. Tassa qinersinerup siuliata sioqqunnerani Moderatinik partiimik nutaamik pilersitsinerani peqquterpiarpaa, peqqutigerpiarpaa aalajangiisuusunngorturusunnini ila. Taamaammat ukua kisitsisit nikeqqissanngippata imaluunniit 90-inut qanillissanngippata uku aappaluttukkormiut imaluunniit saamerliuniat taava Lars Løkke uani aalajangiisunngussooq. Taamaammat tassa taassuma massakkut inissisimanera, inissisimanini pinngitsooranni nuannarisorujussuusimassavaa. Aamma nassuerutiginikuugamiuk uani qineqqusaarnermi statsministerinngoqqikkusussinnaalluni, naak naggataatigut tunuarterfigilaaraluarlugu taanna oqarsimanini kingullermi aamma taanna malunnarami anguniagarigaluarsimagaa kingullermik qinersisoqarmat. Pissanganassuup taava qanoq taava angusaqassanersoq ila. Una apeqqutigerusumeriga Saramut ima nammineq eqqarsaatigeriarlunga. Dansk Folkeparti siuariarujussualerpasinnerat. Arlaatigut nukittoqqutaassava qanoruna tungujortunut. Tassa apeqquterujussuaq ila, tupinnartua uaniittarami aamma soorlu Socialdemokraatit saamerliuniartuugaluarlutik naak qeqqata tungaanut qaninnerugaluarlutik. Nunamiut allamiunut pissuserisai imaluunniit politikkerisaat Dansk Folkepartimut ilaatigut assingulaartarami. Taamaammat eqqaanarsinnaasarami. Taamaammat apeqqutaasarami ila, taamatut isumallit kikkunnit taava qinersissappat, tassanilu imaassinnaavoq Dansk Folkepartimut qinersisoqarsimasoq Socialdemokraatinik qinersisaraluarlutik. Kisianni ilimanarpallaanngilaq Socialdemokraatit Dansk Folkepartimik suleqateqassasut. Soorunami nutaaliortoqariataarsinnaavoq. Kisianni siuariarujussuarsimanerat taanna Dansk Folkepartikkut immikkut maluginiagassaavoq soorunami, taanna tupinnalaartorujussuuvoq taama siuartigimmata. Tassami aamma Danmarksdemokratiniit taavalu aamma uku borgerlige qanormaa puigorpara taassuma partiit nutaat taaguutaa. Taakkunannga aamma ila unammillerneqarnikuugamik. Unaana aamma uterfigilaarusullugu imaluunniit eqqaatulaarusullugu. Danmarkimi qineqqusaarneq qiviaraanni nunarput initoorujussuunngilaq, Aminnguaq Dahl Petersen. Initinngilluinnarpoq, immaqa taama oqaatigisinnaavarput. Uanga qallunaat akornanni ataasiarluguluunniit nunarput taaneqartoq tusanngilara. Taamaallaat kalaaleqaterput Jakob Larsen, Radikale Venstre, sinnerlugit Fynimi sassartoq, soorunami taassuma nunarput eqqartorpaa. Kisianni ataatsimik isigalugu initunngilluinnarpoq. Taanna eqqumiigilaarpara. Ila piffissami matumani taama pitigigaatigut. Tassami soorunami aamma nunaminni sammisassaqaqigamik tassaniinnerugunarput. Qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa pissutsit piviusut aamma taamaattarput Folketingimut iserluni. Danske politikeriisa partiivisalu akornanni Kalaallit Nunaat sammisarerujussuanngilaat aatsaat imaattoq eqeersarlugit sammisaqalertarput. Kisianni una aamma peqqutaaqataasinnaavoq Danmarkimi Kalaallit Nunaannut isuma ataasiusorujussuuvoq uani ila USA-minngaanniit tatisimaneqarneq eqqarsaatigalugu ataatsimoorfigisorujussuuaat aamma tunngaviatigut Danmarkimi partiiqanngilaq soorlu imatut isumaqartut massakkut Kalaallit Nunaat namminiilivitsiinnartigu isaasalerlugu ila. Tamarmik naalagaaffeqatigiinneq attakkusuppaat taava immikkut immaqa isiginiagassat ukuupput Dansk Folkeparti taakku suli isumaqaramik Kalaallit Nunaat Danmarkimi kommuniinnaasoq. Taamaammat ila tassuunatigut amerlanerit assigiiaartorujussuarmik Kalaallit Nunaanni isumaqarnerat immaqa peqqutaaqataavoq. Oqarfigineqarpunga aatsaannguaq tassa kisitsisit siulliit takkussimasut kisitsisit taakkua Itilliminngaanneerput. Atu takulaariartigit. Itilliminngaanniit aajukua tassa kisitsisit. Takusinnaasagut imaapput Naleraq procentinngorlugit 81 procentit. Tassa Naleraq pissarsisimavoq taamatut. Taava Siumut 9,5 procentit. Inuit Ataqatigiit 4,8 procentit. Taavalu Atassut 2 procentit sinnilaarlugu, Demokraatit aamma 2 procentit sinnilaarlugu. Kisitsisit taakkua qivialaaraanni oqarutta tassamigut taamatut inissipput. Takusinnaasatsitut Naleraq tassa pissarsingaatsiarsimavoq. Sara Olsvig. Tassa Itilleq Hans Enochseniugaluup nunaqarfigivaa. Taamaammat Hansip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Nalunanngitsumik tassani aamma ila nunaqqatertik eqqaallugu ilimanartumik ila taamatut aamma qinersisimassapput kisianni soorunami aamma partiip pilersitaa uani initusimassooq Itillermi pinngitsoorani. Aamma tassami, tassaniilluinnarpasippoq aamma Hansi inuunermini Itillimi qanoq inissisimanera nunaqarfimmiutut aamma sulinera ataqqisaalluni suligaarlunilu pinikuunera, isumaqarpunga tassaniittoqartoq aamma. Tassani ersersinneqarpoq. Ersersinneqarpoq. Atagu Pikkikkunnut nuulaarta. Ja, tassa massakkut attaveqartussanngorpugut ilaa. Suu. Maani Nuummi immaqa Noah piareersimasoq arlaannik. Noah, sumiippit? Tassa Noah quserngisigut ingerlatsiareerluta maannakkut katersortarfimmiippugut, tassani katerisimaarput Inuit Ataqatigiit suli inuppassuunngillat, nerisassanik sassaallertillu nipilersortoqarlutillu qinersinermi malinnaanertik ingerlappaat. Aamma takusinnaavara partiip siulittaasuata Múte Bourup Egedep naamik mobiilini ipeqarneq ajunngajaavippaa. Nalunaarutit takkussortut taakkua malinnaaviginnguatsiarassigit. Siullermik Múte, unnuk manna katersortarfimmi qanoq atussamaarpisiuk? Tassa unnuk manna ilaqutariit nereqatigiissinnaaneranik aallarnernikuuarput, taamaaleriarluta tassa nipilersortugut aallartipput Nahumikkut Nukannguarlu. Maangakaarusukkuni inuit tamassa. Taava unnuk eqqissilluta atorujussuuvarput, malinnaarujussuuvugut, oqariarama mobiilera malinnaavigiga, sinerissaminngaanniit nalunaarnerit siulliit tigusalerpagut. Siulliugaluartut neriulluarfigaagut, neriulluarnartortaqartunik apuulloqallallaalermat massakkumut. Tassa qanoq sineriammut attaveqakuulaatigisarpisi, soorlu ullumi ulloq qinersivik arfineq-pingasunut qinersiviit matupput, kisitsinerit ingerlarsulereerput. Taava unnuup ingerlanerani sineriammut ilissi qanoq attaveqakuulaatigisarpisi? Tassa apeqqutaalluni qinersinermi ilaatigut malinnaasoqarnersugut, kommunimi ilaasortaatitagut ilaalu ilanngullugit. Tassuunaqquullugu paasissutissanik pissarsiortulertarpugut ilaanni imatut inissisimakannernitsinnik nalunaarutinik siullernik. Taannalu sumi inissisimanermut siullertut nalunaarutitta takusarparput. Pissanganaqaaq unnuk manna aamma Qallunaat Nunaanni qinersineq massakkut takusinnaasagut malillugit assut qanittumi inissisimasoqarpoq. Savalimmiunut paasinarsereerpoq aappaluttoq tungujortullu inissat avikkaat. Maani qanoq inissikkumaarnersoq, qinersisartugut qanoq oqariartuuteqarniarnersut nunatsinni, taanna pissangaginerpaavarput uagut. Tassa Danmarkimi kisitsinerit najoqqutarissagaanni naammassilluinnalersut, taakkunani nunanut allanut ministeriusoq Moderatineersoq Lars Løkke Rasmussen aalajangingaatsialerpasimmat, ilissi Inuit Ataqatigiinniit isumaqatigiinniarnermut arlaatigut akuliutissagussi qanoq apuussassaqarpisi? Tassa uagutsinnut soorlu ippassaq partiit siulittaasuisa oqallinneranni ersarissaatigisattut. Uagut qinigaatitaqassagutta. Maani partiit qinigaatitallit peqatigalugit ataatsimut nunarput sinnerlugu isumaqatiginniutissat naqissuserniarlugit oqaloqatigiinneq siulleq ingerlatissagipput isumaqarpugut. Taamaalilluta katersuulluta aammalu mandaateqarnerulluta aammalu ajornanngippat, sunniuteqarsinnaanerput inuit atugaanni toqqaannartumik siuariartuutaasinnaasumik tunngaviliinissamut taakkua uagut ujartussavagut. Pisut imatut ingerlanerini pisariaqavissorpoq. Suleqatigisinnaanissaat danskit kisianni aamma piumasaqarfigisinnaanissaat massakkullu naalakkersuisunngorniunermi uagut aamma nunatsinninngaanniit kikkuugaluartulluunniit isertitsissappata piumasarput annerpaaq tassaasariaqarpoq nunatsinnut iluaqutaasussanik iliuuseqartoqartariaqarpoq. Oqariaravit pisut massakkut taamaammata. Uani nunarsuarmi pissutsit uani eqqarsaatigivigit? Aap, nunarsuarmi pissutsit eqqarsaatigaakka aamma nunatsinni nunattalu tatineqarnerani pissutsit tassani taamatut isigaakka. Pisariaqavissortuuvoq nunat qanimut ikinngutigisagut uagutsinnullu aamma namminiussutsitsinnik aammalu kinguaariit maani nunami inuujuarsinnaanerannut immeraassuseqarusunnatik taamatut periarfissaqartitsiinnarusuttunik suleqateqarnissaq. Oqarputit qinigaatitaqassagutta, tassami ila oqaluttuarisaaneq kingumut qiviarutsigu partiiqalernerup kingorna Siumut Atassullu ukiorpassuarni Folketingimi ilaasortaatitaqarput. 2001-imiit Inuit Ataqatigiit ilissi ilaasortaatitaqarlusi aallartippusi taamani Kuupik Kleist qinigaammat. Ukioq manna qinersineq kisitsinerit pissangatigineqassaqqimmata illit qanoq suut pissangatigivigit ukioq manna kisitsisit eqqarsaatigalugit? Pissanganartua tassaavoq siorna Inatsisartuni qinersivugut tassanilu kinguariarnermik malugisaqarluta. Massakkut qinersinermi qinigaatitarisarsimasarput ukiuni 11-ni kingullerni, Aaja Chemnitz sassaqqinngilaat, taamaalilluni tassa ukiut 11-ni kingullerni atamasumik ilaasortarisimasarput, taamaalilluni qanoruna sassaqqinnani, nutaanillu taamaalilluta sassarteqqilluta ilaasortassanik, tut uagut piukkussatsinnik. Taanna kingullermi 2015-imi nalaaparput. Taamani ilaasortaatitarisimasarput Sara Olsvig Folketingimi sassaqqinngitsoq. Sinniisuata nangittumik ingerlatsivigereersimallugu qineqqusaaraluartoq taamanikkut nutaamik ilaasortaqalernissamut taamani alloriarpugut. Taamatukkanik misigilaarpara misilitsiffiuvoq uagutsinnut partiitut. Aammali partiit allat unamminerit eqqarsaatigalugit tassami naluarput kikkut isertitaqassanersut, qulakkeerneqarsimagunanngilarmi kikkut isertitaqarumaarnersut. Taamaappoq aamma kingumut eqqarsartaqattaalaarpunga Folketingimi ilaasortat marluk ataatsikkut sassaqqinngisut imaluunniit nutaanik inuttalernissaannut qanga kingullermik taamaalivugut. Eqqaamaniakkakka malillugu kingullermik 2001-imiuvoq. Taamaammat aamma immikkut taanna pissanganartortarivaa, partiillu aamma nunatsinni qinersinermi kingullerni kommunimut Inatsisartunullu naligiikannernerusumik inissisimalernera takuneqarsinnaammat. Taanna aallaavigalugu qanoq qinersisartut ullumikkut nunarput taamatut inissisimaffiani kissaateqarnersut, qanoq sinniisoqarusunnersut, taannaavoq pissanganartoq aammalu paasissallugu qilanaarnartoq annerpaartaat. Unnuup sinnera qanoq atussamaarpisiuk? Tassa malinnaarujuussuugut kisitsisit qanoq ingerlanerini, ataatsimuualaassuugut massakkut nuannersumik unnuk aallartisarujoorparput, eqqissilluta nuannisaqatigiilluta, peqatigiilluta, ataqatigiilluta. Múte Bourup Egede, qujanaq maani nikorfaqatigilaarsinnaagatsigu. Qujanaq ilissilu. Unnussiorluarisi aamma ilissi. Taava tassa maani katersortarfimmi katerisimaarneq tassa unnuup sinnera ingerlarujuussaaq, nipilersortut appeqqereerput, isersimasut ilaqqillattaapput. Maannaratta Nuup aqquserngup imatut persorujussuanngillat, taamaattumik piffissaq sivikitsunnguaq maani ajornanngitsumik apuuppugut, taama qularnanngilaq partiit kateriffiit assigiinngitsut Nuummiittut orninneqarnissaanni sila ajornerulersimanngippat sumiiffinnut assigiinngitsunut ornigusserniartunut neriussaagut akornusiivallaassanngitsoq. Múte Bourup Egedep oqareerneratut pissanganarumaarpoq kisitsisit nunatsinni pisinneqartut naammassileriarpata qanoq inissisimasoqarumaarnersoq. Nuummi aallakaatitsivimmi taakkuninnga nakutilliisoqarpugut, taamaammat aallakaatitsineq Nuummi KNR TV-p aallakaatitsivianut nuukkallarparput. Noah Mølgaard, qujanarujussuaq Inuit Ataqatigiit katerinneranninngaanniit ilanngutassiilaaravit. Anorlingaatsiarpaluleraluarpoq tassa taava. Ja. Taava immaqa pissanganaq Katerinap kateriffik ornitaa sunaasimanersoq. Katerina, tusaavitigut? Aap, tusaavassi, massakkut tassa Atassutsikkinniippugut. Aqqalu C. Jeremiassen. Unnuk manna qanoq atorniarpisiuk? Tassa tamaani toqqorfimmi ataatsimoorpugut. Taava unnuk soorunami atussuarput qinersinermut allatullu malinnaalluta aamma neriulluarluta. Maannakkumut allannguutaanikuusut sassartut taama amerlatigisut eqqarsaatigalugit qularinnginnatsigu arlaannik tamanna sunniuteqarumaartoq. Tassa qineqqusaartitassi ilaannikkut taasinnaavarput Ellen Scharf aamma tassa comeback-ertoq. Una neriuuteqarfigiviuk isertitaqarnissarsi? Tassami neriuuteqarfigivara allatullu soorunami aamma sassarunnaanngilagut ajorsarnissarput anguniarlugu imaluunniit unaaneruinnarpoq. Arlaatigut tassanngaanniit iluaqutaassappat isertitaqassagutta isertitaqanngikkutta siuariarneq piuppat tamatsinnut nuannaarutaasumik inissisimassaaq aamma ullumikkut nuannaarluta atorniarluta. Danmarkimi qinersinerit massakkut kisitsisit naammassinngajalerput. Malinnaavigisimassavasi? Naammaginarpallaanngitsumik uanga malinnaavigakku taasinnaavara ulloq naavillugu pikani imaattumik silataani nikorfanikuugama aap kisianni inernerit taakkua nuisut eqqarsaatigalugit tungujortoq aappaluttullu. Soorunami taanna suliassaq annertungaatsiartoq takusinnaavarput. Isertitaqassagussi kina isumaqatiginninniassanerlugu eqqarsaatigipajaalereerpisiuk? Oqimaangaatsiartussaassooq uani Moderaatit eqqarsaatigalugit takusinnaareeratsigu taakku oqimaalutaangaatsiartussaasoq kisianni uani assigiinngitsut taakkua qineqqusaarnermut eqqartukkagut Tassaminngaanniit naalagaaffeqatigiinnermut nalingimmik inissisimasut tamaasa eqqarsaatigalugit taakku isiginnaariaraanni piumasaqaatissavut tassa taakkuussaamik Venstrekkullu soorunami tusarnaassappat tassani pisarneq malillugu suleqatigissagunga kisianni eerusunngippatikka aamma pinngitsoorata arlaannik ukuninnga oqaloqateqarnissarput allanik partiinik ammaffigikkuttoorumaarparput. Aqqalu unnuk qanoq ingerlanissaa neriuuteqarfigaajuk? Suna tamaat immaqa krydsersinnaasut krydsilaaraanni ila. Ila tamannguassi suna tamaat krydserlugu. Aappi, unnuk ingerlanerani tassa Atassutikkunnit uteqqissagunarsivugut aamma innukkiartuaartoq malunnarpoq. Tassa unnuk tungaanut maaniirujussaasi. Suu, taama. Tassa uterfigeqqikkumaarpakkut Atassutikkut. Katerinamut Atassutikkut kateriffianniittumut qujanarujussuaq. Ila pissanganarpoq kateriffiit assigiinngitsut maaniittut. Ja. Qanoq tikikkuminartiginissaat. Ja. Anori sumut sammigaluarnersoq paasilluanngikkaluarlugu kisianni anoraasuarpallattaagami. Joo. Neriussuugut ukua partiit unnussiorfiinut takkuttut maannamut malunnarpoq amerlasoorsuunngitsoq qularnanngilaq. Immaqa kisitsisit ilisarnarsiartulerpata takkuttoqallattaassooq immaqa ila. Taamaassimassapput. Ja. Kisianni ja, Tooramunngooq naliliisartunut massakkut nuussuugut. Tassa paasitinneqarneq malillugu Iginniarfimmi kisitsisit piareersimapput, atugu takulaariartigit. Aaku nuipput. Iginniarfimmi kisitsisit imaapput, tassa Naleraq ajugaarujussuartutut taaneqarsinnaavoq Iginniarfimmi 85,7 procent, Siumut malinnaavoq 14,3 procent, Atassut Demokraatit Inuit Ataqatigiillu pissarsisimanngitsut. Tassani aamma tassa erserseqqinneqaannarpoq Naleraq tassani nunaqarfimmi ajugaarujussuarsimasoq. Maluginiarpara aamma Naleqqap, ila Naleranngornikoq Folketingimut ilaasortaasimasoq massakkut naggataartoq Aki-Matilda Høegh-Dam angalangaatsiarpoq piffissami kingullermi. Taamaammat aamma taanna sunniuteqarluarsinnaasoq naluneq ajorparput, ila angalalluarneq, avinngarusimasut nukarneq, taanna qineqqusaarnerminni aamma piareersarnerminni soorunami aamma immaqa periusissiatut malissimassavaat. Paasitinneqarpunga tassa Iginniarfimmi taasisartunngooq 21-upput. Taakku tassa tamangiaavimmik Naleqqamik taasisimapput Aminnguaq. Tassa ila soorlu, qanoruna, kisitsisit taamaaginnaavissappata taava immaqa oqarsinnaaleriartuaassuugut Inatsisartuni Naleqqap qinigaalluarujussuarnera aamma taamatut tassami suli atasoq. Kisianni atagu takulaariartigu. Sumiiffiit marluk taamaallaat najoqqutaralugit immaqa oqajaarpallaarput. Aap. Maanna Sisimiunut nuussaagut, suleqaterput Ole Petersen piareersimavoq, takanna. Maannakkut qulingiluat qaangerlugu tanneq ataasinngornerani suli katersortarfimmiippugut aammalu suli kisitsipput. Siusinnerusukkut oqaatigigaluarpara tassa ullormut nalunaaqutaq akunnikkaartumik procentinngorlugu aammalu kisitsisinngorlugit takussutissat oqaluttuaritilaarsinnaanerlugit, kisianni tassa aqutsisoq maani qinersivimmut aqutsisoq Mette Berthelsen ulapikkami suli piffissaqannginnami. Kisianni naatsorsuutigaarput naammasseriarpata taakkua kisitaat paasisaqarfigisinnaajumaarlutigit. Oqaatigisinnaavarput aamma illoqarfimmut appakaanniartussaagatta paasivarput Inuit Ataqatigiit kisimik Hotel Sisimiuni katersuuffeqartut, Demokraatit aamma Siumukkut katersuuffeqartussaanngillat, Naleraq aamma Atassut paasisaqarfiginnginnatsigit taakkua ullormut. Kisianni tassa alakkaanniartussaassaagut Inuit Ataqatigiit katersuuffiannut. Ja, Sisimiunut Olemut qujariarluta. Ilanngutassiamik takusaqalaassuugut. Tassa aamma neriorsuereernikuuvugut ilanngutassianik takussalluta. Una ilanngutassiaq takusassarput tassaavoq qinigassanngortittut suleqatitta Kaapa Olsenip apersorsimagami, taanna takulaariartigu. Suli aamma merchandiseqarpugut, tigusinnassaasi ikani. Nuummi inuusuit qineqqusaartut qineqqusaarfiup eqqaani inussilaavipput. Ilaannaqa tigusiniar. Qinersuit. Torrak. Folketingimut qinersisoqarnissaaffip Quarip ulluisa 26-anni suaarutigineqarpoq. Inuusuillu ulluni taakkunani qineqqusaarnertik ima misigisaqarfigaat. Nuannertunik ulikkaarpoq. Aamma ila politikki eqqartortillugu isummat assigiinngitsorpassuupput. Taava nuannerluni aamma isumaqatiginngisat oqaloqatigisinnaallugit. Tamakku uanga nalaateqattaarpakka qineqqusaarnerup ingerlanerani, qineqqusaaqatit kisianni aamma soorunami aamma innuttaasut apuussisaramik uani isumaqatiginngilakkit imaluunniit uani torrallaavutit taama oqaloqatigerujoorluni. Pissarsiaqarluarnerpoq aamma taanna nuannequtigilluarpara qineqqusaarneq. Nuannerpoq aamma pissanganarpoq, pissarsiaqarnartuaannarluni aamma uku qineqqusaaqatikka misilittagallit taavalu aamma nutaaqatiga aamma iluarpoq aamma sisamaalluta ikioqatigiilluta tapersersoqatigiinnerput nuannerami aamma. Nukimmi nutaamik takutitsilluni nuannivatarpoq. Aamma inuit tusaatinneqarnissaa politikkimi. Nuuk anorlerluni nilleraluaqisoq qineqqusaartut ullaarli tamaaniilerput. Qineqqusaarnertillu puigunaatsorsiffigilluarpaat. Misigisakka assigiinngitsorpassuupput. Aat inuutillu immaqa aatsaat taama oqalutsiivunga. Aali. Aali oqaluttuaannartuullunga, oqaluunnaavittuullunga nipangissananga. Aamma sanngiiffik soorunami aamma paasiartulerpakka. Nå, oqaatsigut atornerit nukassagassaavoq. Ingammik qallunaat oqalunnikuunermik. Kalaallisut oqaluttarnerit nukassaaqqikkusuppara. Oqariartuutikka aamma pitsaanerusumik annissinnaaniarlugit uanga taanna angorusuppara. Maniitsumut Sisimiunullu angalagama qineqqusaariarlunga. Pissarsiaqarnarpoq aasiit aamma innuttaasut apeqqutaat. Pissanganeq nuannaarneq maluginerugunarpakka misigisat. Tassa Maniitsumeeqqammerpunga aamma qineqqusaariartorlunga taakani. Nuanneq. Taavalu aamma qineqqusaarnikuuvunga Hotel Antigedemi vælgermødemi. Ja, ilanngutassiami peqataasut atii taalaarsinnaavakka, tassa Kaapa Olsenip ilanngutassiaani apersorneqarpoq Inuuju Petersen, qineqqusaartoq Demokraatineersoq, Malu Ostermann, Atassummeersoq aamma qineqqusaartoq, kiisalu Oliver Bech, Naleqqamit qineqqusaartoq. Immaqa aamma uagut partiit kateriffiini taamaallaat nipilersortoqassanngimmat appilaarsinnaagaluarpugut Frederik Elsner tusarniaalaarlartigu. Ukiorsiarneri tussaallugit ingerlavunga. Massakkut suleqaterput Katrine Lindberg Boesen Nuup Timersortarfissuani piareersimavoq kisitsisit alakkarterlugit. Katrine, qanoq ippa? Ja, tassa maani sulisut ulapputtunnguupput. Nikorfaqatigivara taasitsinermi pisortaq Pia Mølgaard Lennert. Pia, ulloq qanoq issimava? Nuanneqaaq. Eqqissivilluta kisianni ingerlaarpugut ullut tamaat. Ullaap tungaa ulapilaaraluariarluta. Matunissaata tungaanut ajunngeqaaq. Tassa kisitsisit kingulliit pisasi arfineq-marlunut upput. Taakkua qanoruna taaneqarput, qassiippa aamma qinersisimasut arfineq-marlunut? Procentinngorlugu 48,4. 6.896 arfineq-marlunut. Kisianni arfineq-marluk kingorna inuit isaangaatsiarnikuupput aammalu taasinerit 450 sinnerlugit. Allakatigut taasinerit aamma ilannguttussaapput. Taamaammat qaffasilaarsimassaaq, 50 procent siningaatsiarsimassaaq. Ilimagivit kingullermik Folketingimi qinersinerminngaanniit amerlanerusut taasisimasasut? Tassa kingullermik 47,9-voq. Qaangereerparput. Taama oqarsinnaavugut. Tassa amerlanerunissaa naatsorsuutigaarput. Uffami. Maanna sulerisut ukua suleqatitit? Tassa massakkut partiinut tamaasa immikkoortitereerlutigit, inuttaanut immikkoortereerlugit kisitsineq aallartippoq. Qanoq sivisutigissangatippissi kisitsinissarsi? Neriuppunga halv time iluani naammassisinnaassallugit, inuit ataasiakkaanaasiit taaneqarnerujussuugamik allanut naleqqiullugu. Taava tassa ilimanarpoq ungasinngitsumik tassa kisitsillusi tamakkerlugu naammassissagissi. Ja, tassa naammasseriarlugit nalunaarutigissapput qinersinermut ataatsimiititaliamut, taava tassanngaanniit tassa akuersisuut. Aap, ja. Tassa attaveerukkatta maannamut kisitsisit pissanganarluinnaqqissaartumik naammassiartuaalernerat malunnarpoq. Ja. Tassa. Qanoq isumaliorpit? Tassa aappaatigut qinersiartortoqaalussimavoq. Taavalu aamma sukkangaatsiartumik massakkut uku kisitsisut ingerlarsorput. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq. Massakkut avannamut, Junamut, Jonas Fleischerimut nuuttussanngorpugut. Haluu Jona. Aluukkut. Nuumminngaanniit tusagaqareeratta Ilulissaniit illit suuteqarpit? Tassa maannakkut takusinnaasarsi malillugu kisitsisit naammassilivipput, aatsaannguaq naammassineqaraluaramik immaqa arlaannik suli kisitseqqissaapallulaartut neriuppunga tassa. Pissilikitsunnguaq qaangiuppat maanngaanniit paasissutissiilluarnerulaarsinnaassalluta. Oqartoqarsinnaagunarpoq Ilulissani kisitsisit uku sukkasuurujummik kisitsisimasut. Tassa taamaappasippoq, ulapparuttorujussuusimagunaramik maanimiutoorlugu Aalamik naammassilerpasipput. Aap, pissanganaq. Ja, taava imaattoq annerusumik kisitsisinik immaqa saqqummiisinnaanngikkallarama allamik ikaarsaarallalaalerpugut. Ilaana. Aap, tusaqqissuugut. Ja, tassa Ilulissarmiut. Suu, pissanganarluinnaqqissaarpoq, kisitsisit naammasseriarunikkit qanoq sumut killikkumaarneri. Taanna pissanganartuaannarpoq. Ja. Taava paasinarsiumaarpoq aamma taakku kisitsisit, ukua takorluukanneraluarakku illoqarfiit minnerit tassami siulliussasut, kisianni ajunngeqaaq maannamut kisitsinerit eqqarsaatigalugit. Tassa unnuup ingerlanerani aamma ilanngutassiaqartussaavugut, kisianni aamma Danmarkimi pisut taavalu nunatsinni uku pisut, suleqatigut arlariit ukua partiit kateriffiinut imaattoq paasissarsioqattaarput. Alakkarterisartut, aap. Suu. Ja. Taamaammat pissanganassooq qanoq isikkoqalerumaarnersoq. Ja. Aamma eqqaalaarigaanni aatsaannguaq suleqatigiinnerput taamatut unnuk manna ingerlaarnitsinni imaattoq tassami pinasuartumik suleriaaseq atorlugu assigiinngitsunik immikkoortortaqarfinniikkaluarlutik katerullutik massakkut suleqatigiiaartiterpugut. Assut alutoraat taamatut suleriaaseqarnerput. KNR-ip iluani. Ja. Tassa massakkut Qaqortormiut piareermata Joorut suuteqarpit? Ja, tassa massakkut qinersivimmut aqutsisoq Kommune Kujallermi. kommunaldirektøri Ane Qvistgaard Evaldsen apersilaasoqarput ulloq qanoq ingerlasimanersoq taavalu kisitsineq qaqugu naammassineqarnissaa ilimaginera pillugu apersilaasoqarput. Yes, Randi. Ulloq qanoq ingerlava? Ulloq nuannertorujussuuvoq, qujanartumik aamma maani Qaqortumi taasiartortut ullup ingerlanerani amerlasoorujussuusimapput aammalu kisitsisit ukua procentinngorlugit takkuttaqattaartut nuannertorujussuupput malinnaaffigalugit maani Kujataani annertungaatsiarami aamma ataatsimut isigalugit nuannerpoq, nuannertorujussuarmik ulloq atorparput. Maani assersuutigalugu qinersisinnaasut 2217-iupput. Qanoq procentinngorlugu qinersiartortut peqataatigipput? Tassa maani qinersivimmi Qaqortumi qinersiartorsimapput 53,8 procent matugatta arfineq-pingasunut. Taamaammat tassami kisitsisinngorlugu aamma immaqa nuna tamaat isigalugu annertuvoq maani Qaqortumi qinersiartortut. Taamatuttaarlu aamma ukua kisitsisit tigusagut Narsaminngaanniit, Nanortalimminngaanniillu aamma procentinngorlugit aamma isumaqarpunga kusanartorujussuusut. Tassa silaginnera ilimanarpoq tamatuma pissutaasimassaaq. Suu, ullumikkut manna assorujussuaq silagikkami Kujataani. Taamaammat aamma tassami innuttaasutsinnut atorunnarsimanarami aniuminarlunilu, aamma amerlapput takkuttut. Tassa illit siornatigut aamma politikerinikuuivit, qinersinermi aqutsisuuneq qanoq ippa, allaanerussuteqarsimassaaq? Soorunalimi allaanerussuteqarpoq uani kommunitta iluani, tassami taasinerit aamma pitsaasumik naammassinissaat siunertaavoq. Taamatuttaarlu aamma torersumik ingerlanneqarnissaa siunertaavoq. Allatorujussuaq ingerlavoq uani pisortatut aamma inissisimalluni soorunalimi. Kisianni ulloq nuannertorujussuarmik aamma ataatsimut isigalugu atorparput. Tassa kisitseqqammerput maani massakkut unikaallapput pittorujussuugassat, suliassasut taava suut tullinnguuppat? Tassa illoqarfitsinniittut Narsami, Nanortalimmi aamma kisitsinerit ingerlappagut, taamatuttaarlu aamma nunaqarfitsinni. Taakkua massakkut aamma tassa misissuleruttorpagut maanngaanniit qanoq isikkoqarnersut. Taamatuttaarlu attaveqarfigisaqattaarlugit ilaatigut kisitsinermi aamma kukkunertai aaqqinniarsaralutigit. Okay. Taava qanoq naatsorsuuteqarpisi nalunaaqutaq qassit missaanni kisitsinerit naammassissangatippigit? Neriorsuisinnaanngilanga, piareerutta naammassinissarput uani torertumik uannut pingaarnerpaavoq, nalunaaqutaliisinnaanngilanga. Suu. Qaqortumi qinersivimmi aqutsisoq Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq apersilaarsinnaagassi. Uangalu qujanaq. Ja, tassa soqutiginnillutik qinersiartortut immikkut maluginiarneqarsimapput. Aamma immaqa nuna tamakkingajallugu taamaattoqarnialerunarpoq. Kisianni ullaaq manna assersuutigalugu qinersiartortut Nuuk eqqarsaatiga assersuutigiinnarlugu ullaap tungaani biilerpassuit qinersiartortut amerlasoorujorujussuupput. Immaqa oqarsinnaavagut demokratiit tamat oqartussaaqataanerata ullua pingaaruteqartoq aamma taanna qissuserniarlugu qinersiartortut. Tassa taamaalluinnarpoq. Aamma qinersineq imatut isigiinnarneqarneq ajorpoq soorlu partiit assigiinngitsuffissat. Kisianni inuiaqatigiit tassami persuarsiorfigisarpaat, ataatsimoorlutik, nerilluarlutik, allatulluunniit iliorlutik nuannisaqatigiinneq, tassa kiffaanngissutsip ulluani taaneqarsinnaasoraara taanna taamatut ullorsiortarnerput. Ullaaq manna aamma KNR nittartagaatigut imaluunniit knr.gl-ikkut, Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatitsisoqarmat malunnartorujussuuvoq inuppassuit takkutiaartut. Siornatigut Folketingimut qinersisoqaraangat, tassuugunnguaq naammassissapput, kisianni tamat oqartussaaqataanerup aqqani malunnarpoq tassa inuiaqatigiit taaserusussuseqartut immaqalu aamma Trumpip nunatsinni ukkatarinninnerat kingorna aamma kalaallit uku qinersisartut isummatik taamatut qinersinissaminnut takutitserusupput, ila ataatsimoorluta aajuna pingaarpoq pisoq. Aamma maluginiarpara uaniittoq qinersernaartut aamma ukiuni kingullerni amerliartulersimanerat, tassa imaappoq ukiut qulikkaat matuma siorna inuusuttunut politikki imatorsuaq soqutigineqanngilaq. Kisianni ukiuni kingullerni soqutiginnikkiartuaarnerat qujanartumik inuusuttut akornanni aamma pilerpoq. Aamma taanna soorunami qinersiartortut amerlanerannut pisooqataasimassaqqooqaaq. Massakkut sooramut misaallariarutta. Uagut aamma tassa maani pissangalluta malinnaarujoorpugut. Ukua tusarluarnangaaramik 50 procent sinnerlugu assersuutigiinnarlugu Qaqortumi taasiartorsimasut. Saara. Suu, tassa siuliani oqarpugut tamatta ila taamatut soorlu isikkoqartoq, kingullermik 47 procentiminngaanniit qaffasinneruniartoq. Taamaanniarpasippoq. Soqutiginnissimapput aamma oqartussaaqataarusussimapput qinersisartut. Amerlanerulaartut suli appasippoq. Ila. Aminnguaq. Nuummi qinersisitsisup oqaasia maluginiarpara 50 procent qaangingaatsiarsimagai. Taamaammat neriunniartut amerlanerungaatsiartut qinersisimassasut. Uku kisitsisit takulaartigit Kangaamiunut tunngasut. Assersuutigilaartigit tassa Naleraq 40-nik taaneqarsimavoq, Atassut 30-nit, Siumut 21-nit, Inuit Ataqatigiit 20-t, taavalu Demokraatit arfineq-marluk. Taakku qanoq oqaluttuarpat, Saara? Tassa nikiallattoqarpoq siuliinut sanilliutissagaanni, uanga ilimagivara Naleqqakkut isertitsissasut. Ila Aki-Matilda Høegh-Dam kingullermik qinigaalluarnikuuvoq. Taamaammat taavalu uku aamma inoqarfiit minnerit saqqummikaapput, tassanilu aamma naatsorsuutigisinnaavarput ila Naleraq qinerluarneqassasoq. Pissanganartortaa uanga isumaga malillugu tassaavoq partiit sinnerisa akornanni taava issiaviup aappaa kiatigussavaat, kikkutigussavaat. Soorunami nikeqqittoqarsinnaavoq kisianni maluginiarpara uani kingullerni takkussuuttuni siullerninngaanniit uku normu to-usut nikiallattaqattaarput Atassutikkut Siumukkullu paarlakaajaapput. Taava massakkut aamma IA qinerneqarluarsimavoq uani. Taamaammat pissanganassaaq soorunami inoqarfiit annerit aamma tikinneqaleriarpata taakku partiit akornanni qanoq nikeqattaassanersut. Taavalu aamma soorunami Naleqqakkut nangittumik qinerneqarnerpaassutut inissisimassanersut. Aminnguaq una maluginiariga Atassut 30-nik taaneqarsimasoq. Aamma tassami Atassut aamma nunaqarfinni qinerluarneqartarpoq. Kisianni una uku amerlapput tassami ukiuni kingullerni Atassutip inissisimanera eqqarsaatigissagaanni taanna maluginiagassaavoq. Kisianni uanga una ersarinnerusutut soorlu takuleriartuaariga aamma Saara oqarneratut Naleqqakkut toppimiillattaasut. Kisianni aamma sumiiffiit annerit tikikkaangatsigit takusareerparput arlaatigut mumittoqartoq. Taamaaleriarluta suleqatitsinnut Noah Mølgaardimut nuussaagut. Tassa maannakkut Demokraatit katerisimaarfianniippugut. Tassa unnuk manna siusinnerulaartukkut maani malinnaanitsinni takuarput meeqqatigiittut taavalu nipilersortoqallattaallutik, nipilersortui maannakkut unikaallaqqagallarput, taava aamma immaqa nissutissiaarsalaarniarlugit. Nerrivimmi arsaarneq aajuna bordfodboldimik taaneqartarpoq. Atorlugu unammipput qineqqusaartut ilaat Inuujuk Petersen aajuna aamma ukunani unammisunik peqataaleruttorpoq. Aap, qanoq ingerlavisi? Uani. Ajorsarpugut 10-1. Seeqasaarpugut, tallimaraarsimavunga. Inuujuk, illit tassa qineqqusaarneq siullermeerlutit misilippat. Ulloq manna maanga killittoq misigisat maannamut qanoq ipput? Nuanneq, pissangaannaavik. Qineqqusaarneq kingorna qiviarlugu piffissaq sukkasoorujussuarlugu uanga misigaara. Soorlu ippassaaneeraannannguaq suaarutigalugu qineqqusaalerlunga. Pissanganarnikuuvoq. Qineqqusaassamaarnikuuit imaluunniit qinersinassap nalunaarutigineqarnera kingorna aatsaat aalajangerpoq? Tassanngaannaalaartorujussuuvoq kisianni politikkikkut oqallittarfiit soorlu ila Facebookikkut aktiviusorujussuunikuugama. Taava sunaaffa maluginiarrattarsimagaat. Taava aggersartalerpaannga pulaarujoortarlunga taava tassanngaannaq qaqinneqariasaarlunga. Qaniissaviuk sassaaruit taava siullermik ilimaginikuunnginnakku. Taava allaffiuteqqillunga. Taava naapeqatigisaqarpunga, oqaloqatigiippugut. Taava Statsministeri suaarutigamiuk qinersinissaq kinguninngua ullualunnguit ilua qaangiummata. Okay, aa. Sassarniarlanga imaallaat. Una qineqqusaarneq qanorluunniit naammassigaluarpa illit qineqqusaaqqaartutut sutigut ilikkagaqarfigiviuk? Ilikkagaqarujussuarpunga assigiinngitsorpassuarnik. Ullut 24-pajaat qineqqusaarpugut, taava kisianni ullut taakku 24 iluanni oqaluussassarpassuit angalerinerit, aamma inuttut nukittuallannartut assut. Imminut pillunga aamma ilikkagaqarujussuarpunga, ukiorpassuit imaat. Atuarunnaaramik ukiut sisamat qaangiummata inuuneq asuli pinnguarujoornikuullunga tassanngaanniit. Nu er der endelig noget, der betyder noget, qanoq pinerma. Naluara qanoq kalaallisut taassanerlugu. Ja. Tassa aamma Danmarkimi tusagassiutini aammalumi nunatsinni tusagassiutini sammineqallattaavoq ullutsinni qineqqusaariaaseq TV-kkut raatiukkuinnaanngilaq, katersortarfinniinnaanngilaq, kisianni aamma internettikkut inuit naapittarfiini Instagram, Facebook allallu atorneqartorujussuummata, illit qanoq maluginiarpiuk ukioq manna massakkut Folketingimut qineqqusaarneq, inuit internettikkut naapittarfiini qanoq atorneqartigiva? Tassa nunatsinni, ingammik nunatsinni politikki social mediakkut ingerlanneqartorujussuuvoq. Facebook, tassa Facebook aqqutissaavoq qineqqusaarfigissallugu ilumoortumik. Tassuuna ila nunarput qiviassagaanni isorartusorujussuuvoq, illoqarfik allamit allamut ornigunnissaq taama ajornanngitsiginngilaq. Taamaattumik attaveqaqatigiittarfiit tamakku. Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat aamma atugaasorujussuupput. Taava tassuuna aamma soorunami qineqqusaarutit ingerlateqattaarnikuuakka. Aamma qinersisartunit apuuffigineqartarneq tassuuna qanoq atortarpisiuk? Qanoq? Qinersisartuninngaanniit soorlu ilissi aamma isummersorfigineqartassagassi. Tamakku inuit apuussugait ilissi qanoq atortarpisiuk? Ja, uanga alluffigeteqattaarpunga assigiinngitsorpassuarnik isumaqataasut isumaqataanngitsullu taavalu pingaartitsisut una aamma qineqqusaarutiginiaruk, aamma una aamma aaqqitassaavoq tamakku. Apuuffigineqaqattaarpunga inuppassuarnit aamma amerlasuut inuit nalusakka. Taava tassa maluginiarpara qineqqusaarnissara saqqummiukkakku tassa allaqattaartalerput inuit assigiinngitsorpassuit kisianni aamma nuannerluni. Nunatsinni qinersineq eqqarsaatigalugu Folketingimut qinersineq. Nunatsinni kisitsisit kikkunnik ilaasortaatitaqalissanersuit maannamut qanoq eqqoriarsinnaaviuk? Kisitsilluta aatsaat aallartipput kisianni isumalluartorujussuuvunga aamma misigivunga tassa massakkuuvoq piffissaq. Demokraatit kiisami isertitaqarnissaat aamma isumalluarpunga neriullungalu. Ila Demokraatit Folketingimiittuuteqarnikuunngisaannarput. Aamma Demokraatit parti aamma nutaajulaarpoq. Uattut ukioqqortutigivoq. 24 år taamaajunarpoq. Neriulluartorujussuuvunga isertitaqarnissarput aamma neriuutigaara. Neriuppunga aamma isertitaqarnitsinni peqataasinnaasimallunga. Qinerneqassaguit. Unnuup sinnera illit qanoq atussamaarpiuk? Tassa makku kammalaatikka ilagerujussuakka. Ilaquttakka kammalaatikka, partiiqatikka peqatigerujussuakka. Tamaani. Unnuk manna maanna atorujussuara. Inuujuk Petersen, qujanaq akornusilaarsinnaagatsigu, unnuk naalluarisiuk. Ja, qujan ilissilu, akornusinngilarsinga. Ajorsalereerit. Aap. Tassa unammineq allaanerulaartoq takuarput, kisitsisit uani allaanerupput, unnuup ingerlanerani taasinernik kisitsinerit, kisitsisit allarluinnaat, allarluinnarnik tunuliaqutaqartut saqqummiussilerumaarput, tamakku takkussernerat Nuummi KNR TV-p aallakaatitsiviani malinnaatitsisutta siammarterlugu isumagissaqqaarpaat, taamaattumik aallakaatitsivimmut aqutsisutsinnut aallakaatitsineq utertilaarallarparput. Noah Mølgaardimut qujavugut. Maannamut kisinneqartut 2 procentit kisimik anguneqaraluartut soqutiginarpoq. Qulit taaneqarnerpaat aamma takulaassallugit. Atagu takulaartigit taakku kisitsisit. Tassa nunatsinni ukua taaneqarnerpaat qulit massakkumut 2 procentiinnannguit kisinneqareeraluartut. Takusinnaavarput massakkut Qarsoq Høegh-Dam taaguunneqarluarsimasoq, taanna 94-inik taaneqarpoq. Ellen Scherfe Atassuminngaanneersoq 24-nit, Ineri Skaarup Kielsen Siumumiit tassa nummer 3-tut inissilluni, tassani takusinnaavarput 15-init taaneqarsimasoq. Doris Jakobsen Jensen Siumuminngaanneersoq 14-init, taavalu Pipaluk Lynge qulinit taaguunneqarsimalluni. Naalakkersuisoq Anna Wangenheim taanna qulingiluanit taaneqarsimavoq Demokraatineersoq. Taamatullu aamma inuiaqatigiinneersut Aqqalukkuluk Fontain. Inuiaqatigiinneersut Nivi Rosing inuusuttunnguaq tassa taanna Inatsisartuni ilaasortaareersoq, taanna arfineq-marlunut taaguunneqarpoq, kiisalu aamma Naleqqaminngaanneersoq Juno Berthelsen arfinilinnit, Siumuminngaanneersorlu sassartoq Ane Lone Bagger, taanna taaguunneqarsimavoq arfinilinnit. Kisitsisit taakkua qiviarlugit tassa eqqartoriigarput taanna aatsaannguummat Naleraq maannamut tassa siuartutut isikkoqarpoq. Angaasupilussuutit Aminnguaq. Kisitsisit 2 procentiinnaat kisinneqareeraluartoq maluginiagassaavoq Qarsoq Høegh-Dam 94-inik taaneqarsimammat. Amerlapput. Naak inernera ilivitsoq suli ungasikkaluaqisoq uanga taanna maluginiarpara. Aamma tupaallaatigilaarlugu Ellen Scharf 24 tassami. Imaassinnaavoq taanna nassuiaatissaqarluartoq ukua kisitsisit pigereerikkagut sumiiffiit aamma ilisarnaateqartaramik. Imaassinnaavoq sumiiffimmi soorlu oqarpugut Hans Enoksen Tillimi, tassami Hans Enoksen partia tassani imaassinnaavoq ukunani kisinneqareersut akornanni sumiiffinni Ellen Scharf arlaatigut immikkuullarissuseqartoq atassuteqarluni asuki. Ukua aamma taasiartortut 1 procentiinnannguaq aallaavigalugu kisitsisit agguataarnerit takulaaraanni Naleraq tassa amerlanerpaanut taaguunneqarsimasutut isikkoqarallarpoq 111-nik taaneqarsimalluni. Siumut 42-nik Atassullu 33. Una takulaartigu tassa suleqaterput Katrine Lindberg Boasen maanna Naleqqakkunnut pulaarpoq, taanna takulaariartigu. Katrine. Naleqqakkunniipputit? Ja, maani Naleqqakkut nuannassutaarput, kisitsisit kingulliit nuannassut. Immaqa tusaasinnaavasi. Nipilersortoqarput, inuppassuarnut ulikkaavippoq. Uninngatigivakka qineqqusaartut. Kaarel Aamiunu. Ulloq qanigertava? Iseqqaarnitsinni ima eqqissisimaarujoriarluta aperitikkama malinnaavit ima, naamik suli takusaqanngilaq. Uuma siuttuuvugut. Nuanneqaaq, nuanneqaaq. Juno. Juno. Illit tapallattaannguaq. Qanoq? Tapallattaannguaq. Tapallattaannguaq. Qitillattaannguaq. Qitillattaannguaq. Qitittuaannarnikuuvunga. Nuannaraangama. Qanoq ippa kisitsisit kingulliit takillugit? Tupannalaarpoq, nuannaaqaagut, pissanganikuuvugut aamma sivisuumik tassa. Nuanneq assut. Suna neriuutiginerpaavisiuk? Tassa. Naleraq. Isissasoq soorunalimi. Sannattuuteqalaarpugut qanoq. Tassa marluk isissasoq. Ja. Kisianni tamakkiupparput Naleraq isissasoq. Tassa kissaatit. Tassa maani ineqarlualaavippoq. Aamma nipilersortoqarpusi. Qanoq ippa taama tassami ineqarluarteri? Tassami Inatsisartuni aamma qineqqusaaratta qinersigatta taamani. Inoqarluarpoq aamma qinngutsinniikkaluarluta kisianni nuannaarnaq assut suli tapersersorneqartugut. Ingammik Nuummi. Ja. Aap. Iserluni ima issiavissaqarani ima nuannaallanniartorujussuuvoq. Suu. Tassa kisitsisit kingulliit takutippaat Qarsoq qinerneqangaatsiarsimasoq. Ja. Qanoq ippa? Nuann! Ilumut nuanneqaaq. Naatsorsuutiginikuuarput Qarsoq, ja, qinerneqarluassasoq kisianni tamatta kivitseqataagatta. Suu. Nuannaarutigaarput ataatsimoortorujussuuvugut sassartut tamarmik. Ataatsimoornikuuvugut aamma qineqqusaarnitsinni taanna tamatta qanoq nukissanik tunisinikuuvoq assut. Aamma Qarsoq tassuuna peqataalluarami nuannertorujussuuvoq. Assut, ja. Uanga ima pissangajuitsorujussuusungaana. Kisianni malugivara massakkut qiiaammeqattaarlunga. Suu. Unnuk ilissi qanoq atussamaarpisiuk maani? Tassa nuannisassaagut, ataatsimoorluta. Ataatsimoorluta, malinnaarujussuussaagut, malinnaarujussuussaagut. Tassa oqaatigisinnaarput qinigaanerpaagallartoq massakkut Qarsoq maaniinnginnami immaqa kingusinnerusukkut uteqqikkutta apersulaarumaarparput. Ja, Katrinamut Naleqqameeqqammersumik qujariarluta assaa. Qiimasorpassuupput. Suu, nuannerpoq. Tassa aamma nalunaaqutaq massakkut qulinut tanneq arfineq-pingasunngorpoq. Kisianni aamma ilanngutassianik takusaqartartussaagatta Uummannamiit ilanngutassiaq takussuarput, tassa suleqatitta Jens Thorinip qinersisartoq oqaloqatiginikuuaa. Folketingimut 2026-mi qinersinissami Uummannami qinersisartut ilaat inuutersuaq Ulloriaq pulaarpara. Taassuma qinerusuppaa Danmarkimiit Kalaallit Nunaannut aningaasaliinerusinnaasumik suliniuteqarusuttoq. Uanga qinerserusukkuga nunatsinnut aningaasanik amerlanernik ilaatigut piumasaqarsinnaasoq nunat tassami Danmarkiminngaanniit Danmarkip aningaasaliinerusinnaanissaa assigiinngitsutigut innuttaasut oqinnerusumik ilaatigut nunatsinni inuuniarnikkut. Inuutersuaq Ulloriaq suli aalajangersimanngilaq kina qinissanerlugu. Suli aalajangivinngilanga kina qinissanerlugu, kisianni suli tassa qinersiartornissamut tungaanut eqqarsaatigivakka. Kisianni taakkuupput nunarput inuilu eqqarsaatigalugit tuaviinnaanngitsumik naalagaaffinngorusuttoq nunarsuarmioqatit suleqatigalugit. Inuutersuaq Ulloriaq Folketingimut qineqqusaarnermi malinnaanermini maluginiarpaa nunat tamalaat Kalaallit Nunaannut ukkatarinnileruttorfianni aammalu nunat pissaanilissuarnik tatisimaneqarfiginerulerfitsinni Folketingimut qineqqusaarnermi annerusumik sammineqartut. Ukioq manna Folketingimut qinersinissamut misigissutsit soorunami allaarnertut misigivara. Maani uagut nunatsinni aalajangerusunnera taanna immaqaluunniit oqartussaaqataallunga qinerserusunnera pingaartillugu qinersiartussuuvunga. Uani nunarsuarmioqatitsinni tatisimaneqarnerput ulluni kingullerni immaqa taamatut oqaraanni qaammatillu kingulliit annertuumik pivoq. Nunarsuarmioqatitta taamatut isiginninnerat taavalu naalagaaffeqaterput qallunaat nunaat naalagaaffeqatigiinnerup iluani, qanoq oqassuunga, imatut isaasalerlunga immaqa ajunngitsorsiat tunniussuinerat. Soorlu tamakkuupput immaqa eqqarsaatigalugit uani qineqqusaarnerit malinnaaffiginikuuakka. Inuutersuaq Ulloriaq isumaqarpoq oqartussaaqataanermik takutitsilluni pisariaqartoq qinersinissaq. Qinersinissaq pingaartorujussuuvoq nunarsuarmioqatitsinni assut sammineqarnitta kingunerisaanik nunattalu ineriartornissaanut aamma annertuumik pingaaruteqarluarpoq oqartussaaqataalluni qinersiartornissaq. Aap, Jens Thorinip ilanngutassiaanut qujavugut. Maannakkut immaqa anersaartulaanngualaariarutta nipilersukkamik tusarnaassaagut, Nivi Nielsenip atussavaa Tuluga. Tulukka suluisa siaarneri tusaallugit ingerlavunga. Eqqarsaatit tusarsuasut malillugit ingerlavugut. Tuluga qaqqat akornanni. Qulitsinni kaverusa. Ukua tikikkusulaakkagut massakkut tassaapput inuusuttut, soorlu aatsaannguaq aamma isiginnaarparput Inuujuk Petersen, ja, Demokraatininngaanneersoq. Inuusuttut qineqqusaartut taakkua maannakkut maluginiassaasupilussuupput ila, Sara? Tassa partiit tamarmik inuusuttortaqartutut eqqaamaniarpakka aamma malunnaatilimmik TV-kkooqattaarlutillu pipput, taanna soorunami nalinginnaasuuvoq kisianni aamma attaveqatigiiffikkut ila qarasaasiatigut assigiinngitsutigut aamma saqqummeqattaartarsimanissaat ilimanarluinnarpoq, uagut soorlu inuusuttortaqarpugut uagutsinni. TikTokki allallu aamma atugaasupilussuupput, tusaaneqarsinnaavorlu tassuuna aamma nuiuaannartartutut isigigaat ukua qineqqusaartut ilaat. Taamaammat taakku periarfissaqarluarput aamma qinerseqqaartartunik qinersisaleqqammersunillu qinerneqarluarnissaminnik. Kisianni uani soorlu kisitsisinut takugipput aamma ilaatigut tupaallannarsinnaagaluarluni uanga ilimagereernikuuara Ellen Scharfitut ittut misilittagartuut uteqqittoq ila taavalu aamma piffissaq kingulliup atorlugu aalajangersimarpasikkami sassassalluni taavalu tupaallatsitsilluni. Qinerneqarluarnera uanga tupaallaatigivallaanngilara. Tassami illuatungeriilluinnartuugamik aamma Naleraq Atassullu Danmarkimut soorlu qanoq Kalaallit Nunaata inissisimanissaa eqqarsaatigalugu, taamaammat taakku unammingaatsiarsimasinnaanissaat takorloorneqarsinnaavoq. Inuusuttulli taakku aamma illoqarfikkaartumik nalunngisatik allallu akornanni ila qanoq qinerneqarsimasinnaanissaat takuleriarutsigu aamma nikeriaqqittoqarsinnaassalluni. Inuusuttunut oqaraangata soorlu aatsaannguaq aamma eqqaagipput Facebookimi atuisartorujussuupput, TikTokit allallu. Immaqa allatut imatut qineqqusaarnissamut sassarnissamut periarfissakinnertik aamma atorlualaaginnartarlugu. Suna maluginiarpiuk illit inuusuttut akornanni periutsit tamakku atorneqarneranni? Maluginiarpara partiit immikkut soorlu qanoruna inuit attaveqaqatigiittarfinnut saqqummiussisarput soorlu qanoq killorluagaalaartunik filmiaqqatut isikkulinnik. Kisianni qineqqusaartut ataasiakkaat pikkorissorujorujorujussuupput nammineerlutik soorlu liveriasaartarlutik imaluunniit taanna kamera ikeriasaartarlugu nalorpasinngitsorujussuullugu qanoq atussanerlugu inuusuttoqatitik, inuusuttoqatiminnik sunniinissaminnut. Aamma uanga una maluginiarpara soorlu allap qineqqusaarutaa, qineqqusaartup allap tigoriarlugu, atulaariarlugu, qioriarlugu nammineq qineqqusaarutimini qallertarlugu. Soorlu imminnut qalleraatiusallutik, taamatut saqqummillattaartut maluginiarpara. Kisianni aamma soorlu qineqqusaarutit immikkuullarilaartut. Eqqugassaqarporooq, soorlu. Ukusartumik perusukkuit uunga naapigiannga, imaluunniit uunga allagit, Seedorfimik perusukkuit uunga allagit, imaluunniit unnia aamma ilaat isissaguma albummiliussuunga. Ila. Aap, quiasaarutigilaarlugit taamannak qineqqusaarutigigaat aamma taanna maluginiarpara. Oqallisaasorujussuuvoq taamaammat soorlu taanna kingulleq taasara. Taamaammat iluatsilluarunarpoq. Una aamma soorlu Saarap eqqaallatsiarpaa ilisarnartunik sassartitsineq. Taanna qanormita sunniuteqartigisinnaava, immaqa sivisoorsuanngikkaluartumik sammilaarsinnaavarput aamma taanna. Tassa takusinnaasatsitut sunniuteqarluarsinnaavoq, kisianni aamma immaqa sunniuteqarnera killeqarsinnaavoq. Uani isumaqarpunga immikkut maluginiarneqartariaqartoq Atassutsip taamatut Folketingimi ilaasortaanikuusimasumik sassartitseriasaarnerat. Tupaallatsitsinera taanna immini sunniuteqarsimassaaq. Kisianni aamma qineqqusaarnermini anguniagaqarpaserujussuarluni nalunngeqqissaarlugu suniarnerluni takutippaa. Taamaammallu tupaallaatigissanngilaq Ellen Scharfip una tamakkerlugu qinerneqarluassappat. Ilisarnarluni ila taamani sassaqqaarami periutsini immaqa ilisarnartoq taanna atorlugu sassarami. Oqarfigineqarpunga suleqaterput Noah Mølgaard maanna aamma piareersimasoq, atagu sulerinersoq takulaariartigu. Noah, sumiippisi massakkut? Tassa massakkut Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiippugut. Aajuku karsit ullumi qinersineq aallartimmat ullaaq matoqqallutik piareersimatinneqartut. Taakku tamarmik imaajarneqareerput. Tassa taava sinerit taakkununnga iliorarneqarnikuusut maannakkut Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi Kommuneqarfik Sermersuup allaffimmi sulisuinit kisinneqarlutik maanna ingerlanneqaleruttorput. Nuup illoqarfiani taasisinnaasut 14.000-it tassa maani taasisinnaapput, taamaattumik taasinerpaalussuit kisinneqartussaapput. Aamma taakkua pissangatigineqartuaannarput. Nuna tamakkerlugu kisitsisit tamakkiisumik takuneqarsinnaalernissaannut ilaatigut nikisitseriataarsinnaasarmata. Nuummi qinersinermut ataatsimiititaliap siulittaasua Poul Petersen, kisitsineq massakkoqqinnaaq sumut killippa? Naammassiartuaarpoq, massakkut takusinnaasatigut tassa kisitsinerit kingulliit ingerlanneqarput. Taavalu aamma nunaqarfinninngaanneersut ataasiakkaarlutik apuussereertut taakku aamma qimerlooreerpagut akuersissutigalugutillu. Kisianni maani Nuup illoqarfittaani suli naammasseqanngillat, kisianni ilimagalaarput piffissami qanittumi naammassissasut. Kisitsineq, tassami taasinerit affaa sinnereerpisi imaluunniit sumut killittoqarpa? Suu, taakku qaangingaatsiareerparput. Massakkut qanormaa kisitsinerit kingulliit pipput. Taavalu aamma ila qulakkiivinneqartussaassaaq aamma kisitsineq siulleq aamma anngitsumik ingerlanneqarsimanersoq. Taannalu massakkut tassa ingerlanneqarpoq. Taavalu pappiaqqatigut tassa nuunneqartussaassapput misissorneqarlutillu. Tassa ilaatigut taanna uagut suliassarput qulakkiissallugu taanna aamma pissusissami ingerlassimanera. Taavalu kingusinnerpaamik akuerineqartussaassapput qimerloornerit tamaasa pereerpata. Tassa ukiorpassuit ingerlanerani qinersisoqarnerani siumorneqartarpoq, ilaatigut illoqarfiit ilaanni kisitseqqittoqartariaqartarpoq. Tassami imaannguatsiarmat taasinerit nalunaarneqartut imaluunniit krydsilertaraat takuarput ullumi taasiartoratta, una taasiartoreerpoq. Taava taakku kisinneqareerpata taavalu ukua pappiaqqat kisinneri arlaatigut amerlaqatigiissuteqartussaassapput aat. Ja, tassami soorunami nalimmassartussaassapput aamma qulakkeerneqartussaavoq. Taamaattumik aamma taanna suliaq pimoorullugu aammalu sukumiisumik ingerlanneqartussaavoq. Ilaatigullu oqarnittut tassa uagut taanna ataatsimiititaliatsinni qulakkiigassarput. Suna tamaat inatsit malillugu ingerlanneqartoq aamma periutsit aallaavigalugu ingerlanneqarnissaa qulakkiissallugu. Tassanilu uagut nakkutilliinerput tassa ulloq naallugu maani pinikuuvoq aammalu soorunami kisitsinermi. Nalunaaqutami taaseqarsinnaavit Nuup illoqarfia qaqugu piariissanersoq? Immaqa halv time iluani naammassinissarput ilimagivarput. Pissanganartoqassajunnaarsuaq. Poul Petersen, qujanaq akornusilaarsinnaagitsi. Ilissilu. Taamaasillugu tassa Nuup illoqarfiani kisitsineq tamaanga killittoq tusareerparput. Poul Petersenip qinersinermi ataatsimiititaliap siulittaasuata ilisimatitsissutigivaa Nuup illoqarfiani taasinermi kisitsineq nalunaaquttap akunnerata affaa missiliorlugu qaangiuppat naammassissajunnarsivoq, tamatumalu kinguninngua Nuup illoqarfianinngaanniit taasinermi kisitsisit tassa kikkunnit tamanit takuneqarsinnaalertussaassannguatsiarlutik. Taaka suli kisitsisut tassa misissueqqissaarput, taamaasilluta uagut Nuup illoqarfiani Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit taamaasilluta killiffissioreerpugut, aamma illoqarfiit allat pissangatigineqannguatsiaqimmata aallakaatitsineq Nuummi KNR TV-p aallakaatitsivianut utertikkallarparput. Tassa Noah Mølgaardimut uagut aamma qujavugut. Maanna kisitsisit Qeqertarsuarminngaanneersut naammassisimasut taakkua takulaassavagut. Qimerluulaariarutsigit tassa Qeqertarsuarmi kisitsisut imaapput: Naleraq 100 taaguunneqarsimavoq, Inuit Ataqatigiit 80-init, Siumut 49-nit, Atassut 44-nit kiisalu Demokraatit 31-nit. Tassa Naleraq tassani amerlanerpaanit taaguunneqarsimavoq. Kisitsisit qanoq ilissi oqaasertalersinnaavisigit, Sara? Tassa qaammatip matuma siorna immaqa tamatuma missaani ersialaartorujussuarmik Aki-Matilda Høegh-Dam Qeqertarsuarmukarniarluni Facebookikkut allaqattaarpoq. Maluginiarpara taanna, tassa taanna maluginiarlugu angalangaatsiartoq qinigaaffiup naalernerani. Nalunnanngitsumik Folketingimut qinersinissaq qanillisussaammat ila immaqa aamma qinersisartunut kiinneriartorluni. Taamaammat tupaallaatiginngilara una. Kisianni tassani aamma uani takoqqipparput aasiit naasiit, IA, Siumut, Atassut, taakku paarlakaajaanneri ingerlaarput. Pissanganartortaa tassa tassaniissaaq. Demokraatit pissanganassapput aamma qaffaqqissanersut. Kisianni taakku paarlakaajaanneri maluginiarpara, Tassa taanna inissaq aappaa ila kiammita tigussavaa, kikkummita. Ukua aamma kisitsisit soorlu taaguunneqarnerpaat taakku misissuataalaassagutsigit tassa Qarsoq Høegh-Dam Naleqqaminngaanneersoq taaguunneqarnerpaarsimavoq 83-init. Ellen Scherfer 36-init. Naaja H. Nathanielsen tassa taanna naalakkersuisoq 22-init, taavalu aamma naalakkersuisoqataa Anna Wangenheim Demokraatininngaanneersoq 19-init. Ukua kisitsisit siulliit taakkua qiviaraanni ukua inuit siulliit pingasut sisamat oqaraanni taamatut nikingangaatsiarput una Qarsoq Høegh-Dam amerlanerujorujussuarnik ilaminnik naleqqiullugu taaguunneqarsimagami. Aminnguaq. Tassa isumaqarpunga immaqa oqarsinnaappajaalereertugut, assiliaq ersarissoq tassuuna erseriartortoq. Naleraq qinerneqartorujussuuvoq Qarsoq Høegh-Dam qinigaangaatsiaqat qanoruna qinigaanerpaasarnissaa takullattaalerunarparput. Taava una uanga nammineq aamma maluginiarpara ila Qeqertarsuarmi kommunimut Inatsisartunullu qinersigatta Demokraatit taaguunneqartorujussuupput. Aamma Demokraatit soorlu Qeqertalimmi borgmesteriutitaqarput. Maannakkut uani qinersinermi, Folketingimi qinersinermi taanna mumippoq immaqa taama oqaatigineqarsinnaavoq. Una aamma taalaassallugu soqutiginartoq tassa taasiartortut 51 procent tassa taakkua taasiartorsimammata tassa eqqaallatsiarnikuuarput aallarteqqaaratta, siuliini qinersinerit kingulleq eqqarsaatigalugu taakkua tassa affaa inulaarlugit taasiartortarput massakkut tassa qaangilaareerkalassimavaat. Tassa qaangilaarpaat kisianni suli ikipput. Ila eqqarsaatigigaanni Kalaallit Nunaata politikkianut qanoq inissisimaneranullu qanoq pingaaruteqartiginersoq Folketingimi sulisitaqarneq ila tassami sullinneqarnissaq taamaammat qaqilaaraluartoq 50 procent qaangerlugu isumaqarpunga suli suliassaqartoqartoq qinersinerni Folketingimut qaffatseqqinnissaa eqqarsaatigalugu. Una aamma eqqarsaatigiga tassami massakkut takusinnaavarput Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam taaguunneqarluarsimasoq. Kisianni tassa Qeqertarsuaq kommunitut eqqarsaatigigaanni Demokraatiminngaanneersumik borgmestereqaraluarpoq Aminnguaq Dahl Petersen. Tassa aatsaannguaq taanna eqqaavara, Demokraatit qinerneqarnerunnginnerat eqqumiiginarsinnaavoq. Kisianni aamma uaniissinnaagami ila Folketingimut qinersigaangatta oqartoqarniartarpoq inuit toqqartarigut, inuit ataasiakkaat qinertarigut, partii eqqarsaatigivallaarnagu.